bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gya ODM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali ugatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru makitapa kerege lakini ngoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koke butuko ngo bakone mambi yabono mbia mole Nyasaye no mbiato iro moyo adusisinirie ande mbia guchaka lituko na Nyasaye ageko gera na chiri mambi yabono malietane ngoro Bishop Stephen Nyakundi kurweka ni segurumina the Grace Church of Jesus Christ Thika Road bona chiri mambia iri tunyara gusaba tuchaka lituko na Nyasaye mbia gusaba ikiagera ro guchaka lituko na Nyasaye igoli ko bali tukuli ya lisesenirie igaso oyo omotegereri ominto mbia tusabe ine yesanyara ko tuseseni lakini ndarasa bandete basomera lingana gaiga elimo kurasi kitabu kia Zaburi Psalms chapter 5 zome first 3 whatever ki in the morning Lord you hear my voice in the morning I lay my request before you and wait expectantly. Roje Daudi agatanga ki emambia Nyasaye okuigwa ili ogiriane. Daudi na maete omuhimu wa masaba. Igo mambia karokwa bokire na intuono lero mambia toji gusaba Nyasaye ngoigwara masaba ito. In the morning Lord you hear my voice. Igege ntekenene uyo minto naki Nyasaye ngochiare kuigwa amasaba ito. Kidozi kumusaba titu koko lichaka na masaba wo taragende gasi chaka na masaba osaba Nyasaye akolende akurusirie amangana mabepara akurusirie amangana mabara ochokonyora kigara Nyasaye na rogotulende iga oyo mintone tigato abantu abasabi itu abokire mabi to kwimuka igo kwaende gasi yao kwaenda mugondo otasabeti yaya saba Nyasaye rinda akolende naenda anyaro ukoli ukugitera amabe takonyora igo yo mindo ndete buyarigeni na tojuko sawa Nyasaye tokoni teto sawa Nyasaye na kobakira senginjuru mia ikiagera no mwegenwa bia mona senginju wakonyera abana babo bia mona senginju litukeli gwatoiro omoyo Nyasaye na abikiro motegereria sama bokao ngali tukolia lero libe litukuli ogosesenia seritaria Yesu Kito guchaka litukeli omonene torae Nyasaye turusire bigocha na abikiro motegereria sama bokao Nyasaye molende gakogenda mugondo Nyasaye omulende gakogende gasi Nyasaye omulende bande bali bakolina chigari kogenda chigasi bande bakolina chisabari na basabira seritaria Yesu monene barusire bigocha asa manyinga Yesu Kristo na asari chinjira chiabireje aseritaria Yesu monene Nyasaye tagwara sama amagima y'abantu babo
nenda chifamily omonene konya abana bawo Nyasaye litukeli tikaliba lituko linenasa abantu bawo Nyasaye lituko lyogosesenia bale bakoana nyagitari barwarite Nyasaye barweni baruseria marwaira asirita ya Yesu mwana lituko lya lero ikonengo korekana bile mumurana aralia mwisikana aralia okuliye gas muna kuimuka kogenda Nyasaye namasakara na musabeire omoseseni omwe grace na omwe favor anyole gas monene biamone kiagera no mu Nyasaye nasabire nonere TV Nyasaye ensoko TV nasabire director omoseseni Nyasaye litukulia lero siseni abafanyikazi vonsi monene baseseni station ya Nyasaye eseseni we ikiagera monene ya gutambuire na Nyasaye ora abakonye lituke tigato umonene abantu bao bako bakeli litukulia Nyasaye pia mone kiagera romuya pia mone kiagera wasesenirie asiritiria Yesu Kristo mutolia tuwasabire amen pia Nyasaye guseseni monene akolende akugitere litukulia lero twara mulembe monene akokonye litukulia lero mugorobo gojuika mugoroba otebe Nyasaye onkonyire okolire bikone erinde Nyasaye wone mbia mono Nyasaye tigabaseni asiritiria Yesu Kristo amen mbia mono sana thank you very much Onakubateri borio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokalia bokonyulia ogokwa gose okubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Murigeria weta sengi Ensoko TV rani jitukolia tichi gatano litukure Juma nande tumaitenga bali abaigenwa bege Islam litukolia lero twatebe tugungani holiday ino andonsi asore innocent ante bingo kwaninga alhamdulillah twetuko sina ngo manjito Bulgaria lakini asitukolia lero nateba tinikoro kwanga Diana ndemo litukolia lero digongoro kwanga Amina na litukolia lietaliana litukolia lero abegonyo koro mu Islam andonsi asore litukolia lero nintagitengo tarere kinedo yo minto Yusufu aigasigita sengito y'Ensoko TV kore no getsaba no kugena kwaninga kwabukiribya gwachakire kuyarigana semero biriya gose bari bakogendekanisa barubuni maitingano mwaraire moya ariganiti kabisa munyari mu gwikirana asebirisi abaino utamete ko bikebirisi mwanjito muri ikigana no kugenda
ko angama gusigo kwana no munguru gongana ndeti ngwarigania somo rubira soko bwakire mambi yabono tunyare to gusanga to semanye na bigo to tebanye nena bayitio studio soko nyare go kubekorwa karwa guse ujume yago nigere 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moiro weka somta neto Facebook weka YouTube kwa nyare go tubwatia iri kwa nyare go kwego kya nemero byeito anyemono bone mambi yabono mu rubira soko bwakire gongano cia sole Amina na gukwanire aliha mudhulilahi. Okay. Ajomu ligeri ne gene tenga baro rero mambia batongonchora baramaliye tabo. Rero nde na Amina na igure gaiga. Assalamu alaikum mwenye koromo Islamu ulia imanyete bono igana limo wata subana watalo kolire birie biya litkoliriya lyogonyara kwa mukoro kwengata lyaelire nanda bono mwachakire kwa mukobeka busyo bugima bwino na koranga gikiriyo chikobage okolekana asenga kieli bali kwa baba kwengata Diana nigo bakanete ngambali kolia ndagira sobonge mbali ko bago uta chisigara mbali ko bago twara chimbu chimbe gati yabo no kugambana nabo igo nigo batagete ko bakoligerelinga ngakibako nyara ko bakoligerelinga kibako nyara ko bakoro kiembwe yabo nabo igo gutwara kororera mabira gosama bebe bali batabuati nabo igo koligerelinga banyara ko bako bange na omonene uli bagotebanga Nyasaye ulio batongete kwa na barabumbege netenga Nyasaye nakoreteki naro ni ibada takatifu bakorire asa matukayu banyara ko bagosabana nige gocha ase mayega yege kakimiti nyingagirete ko bange kiandaiga na anemono bagotware bintu bitane binabateri bakorigeryo mwancho murigere batanga 5 pillars nabono lisa sekera liyo chikobali kolimera nelinde likoroka mwancho murigere bagatebanga ebinte byonsi babikiraniri nyakoro mu Islamu gokoro kwa Muhammad gokoro kwa Amina umintoga igatorenere tabiria nyore ngo murangilinga di andonsia sole ngotebinga assalamu alaikum na ayota utware ligurunga Eid Mubarak kogera chinga kikamine chiga na chirende okonyara ko bagokogenda busyo rendo mwancho murigereri chena kole na kolira mangana yuke batiago ntebinga akino sentigo tageteko gendo moyegonti ke kwadia bagusi no mugusi nda sasale ngaitongo mochochi na ukwaniro mwancho murigereri ngaitongo mochochi na ayora nelinga nito iritongo nogaya asemambi yabono Diana ngakyogendrete Jani go innocent Amina ngakyogendrete Konyoma itena kumiringa yani go nande aya neba ibire nebire nti Amina mbiando innocent bitskolia rero ndaite tumere na Ayubu mitogagu okay Yusufu nantumerete bicha yaye arego ntebia salingi ngoye nyora tule ngoro ngaki akororekana kibatiga kwa nyora gotoro kiare ngaki Yusufu ariganetie sembambi yabono nkagerete ngumubeka ale sembeo no injini ariganetie yange yone ribono rere abaligere baitu bataranara ni yange yo lakini ningi ariganeti sana Yusufu ega ariganeti kiandagia 10 ne chabirete narora sembambi yabona gontebinga mimi Yusufu huu ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini yo nyorege nteke monga ki tasi ngagete ya jete mungato ligero liye bicha bwacho muligeri Yusufu dero yo ase bicha ya yere bese babi abaro bwacho muligeri asale gote bingere igachiete egete korukunga okwenga tamatuke meronge tataelire dero yo na de kichwa ya dora kore viteze ya zai ko budget lakini natemete natemete okay akwa tega singia sana ero yogurgu Yusuf kai akai gonde teritalinde getamba ike akai gonde teritalinde ora delinde Wacho muligeri yomugusia dosia sole twatebirire ndenga twariganiri bali babwateli tukolia rero lirinde nege kogera na gotebia bakororera abanda mabira nayo barorera mabira gekogera mbaga netie kende kurwa sole nye kubwate kurumo Kristo na bokoira semambi abono ni matenge mechinere boni gabakubura ninga ibakobekege kamago tali kyogo simeka kolende gyokobeka ulio sire tumwa nchobo ugusina bwate egekorokiaye koteba pole sana anamono gochia se family yoge to the larger family asogosira kumungino kurumenya kirali matenge mambi abono rero nali babwate umuyegoli bwo kumwakira okwaelio
kwa mweli eno kumochere niliboigo mama mwabo gatebete na nyaritiga korara nitukulia rona lya kwenigwa ndio na lya kwenu Diana ntaite tuchake oina ni namba ito studio tuchake kuligirira message Mwanjito muligere na gotebinga na batukunyorona asumta na ito Facebook onyare kugusangana into kwabeke kerengero kyagoro na ninyore mne tasenige tugen soko TV utameka kwabeke kerengero kyago nigo tokugisoma ko gwa kesimi yao nigo tukonyara twaibwata twakwana na yes ya masa ya moigo ngasumta na ito Facebook YouTube na turi mambi ya bono na begasi namba ito studio 078 marakabere 6 maraka5 na trinere namba yomoere na bugusangana itwe iro nyare ko kwemanya igatia tugendete gusangana bego abono nyego koendeka ni somo nchito muligere ne kanisa toko yoroka muskiti bachiete kale muskiti bachiete kale ngote binde kera kwa tambwire bali asembeo ngote binde gento gete kubwatekana na barabu sawa aiko manchito muligere ando chela teba so imejo my mom Modesta Makori kirandeni seki umusorwe suweri kyosoro Julia Kerbo Rogers nyarikina bane ngwira nani basome mparikiwa Dennis Kokopae auteba kurwatashia watching and soko TV bwakire ene aitobu na butambe Linet Makogo tubira auteba good morning good Friday kura utawala mihango watching live na bego Jessica Morao tebe soko bwakire kurwa iga pipeline watching happy preparation day na bagana kumakori wakire byake gimakuru Musaraba town were represented Jonathan Matukwa oteba bwana Yesu asifiwe sana omokolero Jonathan from Nyamanengo Keumbu base ndani hadi bedroom kabisa asante sana Victor Sabo Nsimagota otebe wifi ya South Mgrango Nyandiwa Salam Crab Nelly sase Naomi Kemto oteba ngabwa kirebya na bago Joey Freddy Nyakundi atebanga bwakirebya nanda ateba bwakirebya chindugu cheito lameki umari bluetooth sine kurwa marani bochi ateba nwali me yomoroberyo nabaigoro Rogers nyariki bwakire nsoko TV kurwa Amsterdam Netherlands watching live na Kem Ferris Aiden nyariki Maya nyariki kerbo pande nindo chumulire naro wake sim lakini tukochikujaka gitochi bwatalingana lidabu gosuna nchito mulira na tukunyara gusanga naye nabigogira ndeni sasa namba ito studio ateba nwali me yomoroberyo oyo tarateberi taliae atebanga bwakire byagwo ensoko TV bwakire Wego manjito muliri nambe ya ito nero kunyara kugusangana ito asense media WhatsApp andi nyirolere 0788666663 078 marakabere 6 maraka5 na trineri namba yomwere nindo chirogende twake simingaiga Innocent ngagitinga nabo tukoibwata giri tugochikwena na lingana lirabo maybe yebwatara bora tokena bwate gento gitata tokototebya ya ibwata bo eren soko bwakire soko bwakire hengo to kwana nere mambia bono ngira Dennis wana yo kwana nesira mugusu okay korojinse moja birongo ngakia mina bwakira nche bwakire bia no mure na Innocent Onyango Innocent ate abere ni Innocent bado lakini nche na mina lende litukulia lero ngwane li Innocent Onyango na njire Mr. Ziraga kyo gatatu mwana minda yande mwaikire sobe no kumochere sobana kumojera igoro no tuwarenge bosongaria ntuware da tomo berenda mndero to koyo yani ali tukolia ara ali birongo pole sana mwaka na trimbugete mugusu tanyore taibaga okay akiri rere na tomete omurugi hoya okay bona ko watkana monni gongo to mengoro yana go jaria nyango okay moko yone na nyoro mugosa kono we paro ri obake gati ali omobe pole sana Ono rende robo stoko waenya. Okay. Yasa tikabe na inwe semambia bono thank you so much. Kurwa chiseme cho chia gusi na mono buna gwatebire litko libwate amaliga manene go chia se chia mate bia mono Mr. Isra. Ntigarabuya. Asante sana. Wero libuna atatebire tigarabuya that is powerful. Ekero mundago genda gusia gatebinga tigarabuya. Kabuya na ikirebuya. Amina lende bono mangana na bagwate abarigo indo chege ga radio rule maturete abate bakurwanya chichi secondary school goika ekenyorogia Kenya boye
agoteba watching live. Fred Moga oyunero kurukwe mystical agoteba bwakire kuruchi sema cha St Peters Nyakenyo Misia agoteba no alime yumurubili nindo chega igaino kumakoli agoteba leo tunawakilisha ensoko kwa akina Enoch Mochere mbuya mono sana mugo ikoro by the way munyara kwa mukurwa engora ituguchia se amate yombu ya mono sana Enoch Makoli nindo chino begete kikosi gaigoteba so ime my dad Evans Makoli my mom agoteba Modesta Makoli Grand Dennis Mosolibwe Susu waigo Eric Osoro Julia Kerubo waigo Rogers Nyariki Eric Mochere goteba le diva yeskimu imbusurengi ya Embuni Thomas Saisi omongi na bweskimu na waigo Innocent Onyango Diana Ndemo kwa niaba ya John Kebati na bali kibande ba mintombi ya mono Clinton Ondigi Batrame Mumanyi agoteba no arasu murubili yo kwa na sayu mambia bono akorukunga Enoch Makoli ndo chembarikiwa kuku Dennis Pai kwenye Diana Motebire no alime yo murubili na bogotoma ujumbe ya ugocha se studio se mambia bono namba ito ya SMS nigere 0788666663 ase mambia bono elitonyara kwa togo kwana na senchira yobwikirano litonyare kwa toko genda busyo umwanchu muri libu na twagotebi aseko ogonyara kwa konyora libaga na konyara kwa gutotomera ujumbe boigongo teba tole onye kubwate chinga kibuna bono iga chinga kichara madhani ubwate simi yago yebeke landscape eminete simi yo yonchole ligere liga orosia ka video gichi second ya 30 goteba nga yoberete semambia bono na ningo kwa bago kuganelia emambingi na bali utagetera madhani onyare kwa gutotomera ocha ase namba 8 studio sesemelia WhatsApp elito nyara kwa batoko ibeka asembeo na boto upload to ibeke eli nyara kwa bago kororekana kera nayo chiko bago kuligerelia umurobeli wensoko bwakire na boko manyanga nkwa begete maki yawo namba ito studio twateba 0788666663 video ya galetiru na bambarikiwa Dennis Kuku pae ninyorete Raliza Real ninyorete Musolibwe Suaga Ntebino Sentiga kichi account chia nechi abeire muchando sana timanye timo chando noro liyo Musolibwe Susu ora na beta kirembo gulichisipana nje kora chi account chia Facebook TikTok ngakichi abere litonyara kwa batokoranga kiekoba semambia bono nindoche Dominic Nyabuto soire gaiga agateba mwalimu Dominic Nyabuto igonde asakurunga Kisi County Keumbwa Masago best tuned in hadi tamati Barnabas Kebasukuru doa Qatar biyamona sogoso murbil Diana toira selingana irabwa semambia bono Mwanjito murigelia na gotebia nganje nguru kwa mina lingana ilino liriga gwa sembeo no nyino sentika kona kuiba tiana kwinyurio mwanjito murigera na ndenga lingana ilibutambe nigo ligotusigie tatwa chakalitko no mweso ligotebanga obeka maisomono asetigere na berabwe ya beirendo obeka maisomono asetigere na berabwe ya beirendo na lingana itwino Diana na maene ngobe kama isomo na setigere na bera ora basekubuga ya beirendo yese mambia bono mwancho muligeli nto korogoto tebia iguru ye meaning yelinganelira abwa sokonyara kwa bago twakiresi migo chaga igase studio oto tebinga ekeroroche umuntago tebanga obe kama isomo no asetigere na bera basekorengera linga ya beirendo bali batamanye tiendo batotebera niendo nere liege karo mugusinaro taite komanya igoto tebinga obeka maisomono ase etigere na bera base kubuganga ya beirendo lina liringana litolira bwa semambia bono aso gotwakira gochaga igase studio number 0788666663 ilioto tebinga lingana ilionkiri bwa meaning by the way kwa nakoligere limono egento kwarengera linga bone kiabere nyenchogete na maina ligerere mara mangira kinonga otende na bwate na mbei kora bwataye era Nsoka TV bwakire Nsoka TV bwakire Diana Amina Amati ndiye mole Mbia tole arataka tageti Diana aguru kwa Amina Amina atagete guchira aria nyore gakasoria beke mubere ane nimeria agio gedrede wakire samba mbiere ngura ya dure lakini yakamokire wana engane nyoye simba bana kimwape wana obeka maisomo na setigere na beko buga ya beirendo etigere mbana yetokoli na twatalira wana kana tobe yeta maiso asekenya endo Mui weti mune kwa muma kwa mbubere kwa muma mono tete etieri gereri wo maete
kene toligere ligubona korora na kwarorira magosa aye Okay. ona kwa mumeta gete toligere lakini rende nyasaye narote gotoria Okay. Thank you so much. Buya mono kurwa se chiseme chisamba se mambia bona gatebe kali kwa mu. Igere ochire bus. Buya mono sana, asante sana Margaret. Ero tebirenge endo. Ero redi ero yaro lire ya mumire. Kurende tigere nere itwarengera lieta gete kwa mumere ngeri ya beire endo. Kebati nero manyeta mangane chindo bia. Ata ngobe kama isomo na setigere nabo erabuge ya beire endo. Mwancho muligelia sema mbia bono. Lingana li tolira buna lieli abo amuoma Zakaria totebi kurichise muchirichia Kikuyu gose kwana kumirana nendo noye manyete gose ne chibicha abande bakoyerora semambi abodo abo totebi umusoli Pero wesu bakachibichanji ngagete ne shopping bag tentiro kama sakarari to kubuguriri ndagira konyoruri na bwate chibicha chitisha tinjiri chia cheta December bagachikana hata ni chama shetani chia chonde vintra kinende na mechoro mate no nyenekero mu buna bono iga chitisha tinjiro kobeka gwatambulika boniga Diana boni gonyore yilikire Ramadan Karim na bako manyanga akiri tukulikire abarengera linga bambura kwa majire ndabwati mamocho konyora chinga gichinde kwanyora chinga gichinde muntu buna bone timu yito ya Arsenal nguchire kwa gosoli tukulia Sunday tokonyora ubwiga iga kwa katole biche kombe kili kurubunga League Cup igo next time gogo Innocent Monday ke esimo ko yeroka Monday nyasaye ga wancha mangana ka burunge ngo chicha burunge ganara tisimiye okay eren soko TV Bwakire ensoko Bwakire ya Kerande Dennis Nere Abdul omosoli bwege susu ayo mosoli Abdul nyiwetera roda Abdul ogorogo elieteri na bolira angetie bolira wendi aliye bagete umbeke mun agie balieta ya mwaligira Diana do yogoragerera Diana ndo tena bali dachi takaligeria yake pandika asere bali ukatwetera wakoliro boena za tabana no webandika era kwa moche ile yeteri ngisenche na koete tonya gukwana na ndino sentego imete na sentego atoba genje steligete na tigire mwana ominto mutienyo yo tutageti bogengi mutienyo yo bogengi tutageti mozoli wezu no enganiye uno oligereri etigere mono na bikubuga ya birendo egende kipado ninga sene ko getakuna lakini nkoira nande lya kabere na machibu ya nkoira nande lya kabere na machibu ngikwane bona buna na kenyorira okay kebati no ara bubukire na bugata jitigase era buna mwade kebati gara igane sinia abogoliti sinia abogoliti sani eli ngoro teru ni mete bona konya kodigereria ensaiga bono itonya kodigeri chinsaiga tu chiko gachinza jiri tuibachire tuachire kolie pirau kamera ito ya transmission ngogendera ororo yakoro kinga kikebati agokora onye koje ukolie getumo chaka kokorera guru transmission gojega bune gari gwa indicator kana garage korore tigantigira sawa kuseribege sisi bona asumo jandura achikobera ekero ke batia soiru musigitime okay bona no mo jandu ko chikobera monene timete ko sa ko chikokobya buna bago kora nero korabo ego bidi no ena ni maitengo ko hiyo ko chi eko vetereria okay Diana bwate yo mwel togende okay bwate yo mwel togende era nsoko Bwakire nsoko Bwakire hello okay tentari kumumira oyiboro wataba tuli kumumira okira butiga togenda omoti mukotokoirana tweyaligani tosoya asama yese mambia bono mwancho muliri cha butukere 19 mega 12.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi ebagoteba ng'ogose komwelio nerogose maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete sinikia usigete Ensoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta Nyasaye nigonda koretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda orete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri weleson seseni Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Tomurigeria bwigeta seni Ensoko TV nigo tugoswa sentunde ya kabira tugunyara tugukumanyaria gendete kwene kiwa hangemono kurwasi county ya Kisii ni county ya Nyamira tuguchaka bene kurwasi county ya Nyamira niga bakagirwa batatu bobo ibi babete bagotoke mambya yeri tukurigoro bakenyira segotebekana buna nigo bakagire ko babo bakagirwa bobo ibi aschinsemo chiabundo nyabite meyo mucyo Nyamira asomugambi we chinseme cyo guserokesha nyanya matuta Philip Nyamoko abeteka goteba buna batatabo nigo batogete bakenyire goika ogoko kwabo n'imimiri yabo nigo yabetege kwira wika senkendo ya Nyamira Teaching and Referral Hospital asibone gendete kurigererwa.
batatu abo nigo bakenyire goikago kwa ase kenyoro kia bundo imeya nyabite umuchi Nyamira mega yogosaganwa obotukubokera rero ase kagire abamenyi abukonyora batwerro borobo nene ase kerianga komentekana ko bikorwa byobo ibi anemono ase umuchi Nyamira 6:30 nimefika hapa kwa junction 6 around 40 nikaona watu wawili wanaangalia huko. Watu wako wengi, meaning ni kama wameuliwa tu saizi asubuhi. So nikafika huko pia mimi nikajionea, nimeona vitu sijaiona, mtu amechinjwa kama kuku. Na ni watu they are known from around hapa. So ni kitu imeshtua watu sana, tujaona kama hivi. Yeah. No, tu akumilia mwana abere ke yorigita oibu abujire nka mono ayo bono to na ndiro okumia no bono mojo ko na yo mondo jina ro yo mo saba ndaba kire iga wa bantura mbonto abokire iga to aminyokire goja ndo anyaro information ise na mbandu kya ngai baba te tukurwa yonta ro koro butu gento manya na king ngai baru te kurwa kya bantu abai batu nyari ke nyoreke to atwali obi obone ke nyoro ga ngweta bato chani kone kyo simi otare para eba ko tubwata bato ita nento abaka to agotire ndubu atinguru abamura baka to minja sana ento to aibebe binyoro kyombeka kuibwa chingoko ebinte binge ke joreke igobo no tubwata ko mwe ke nyoge iyo nto sabana nyasaye abaskari abatuleti baito tubwate to kolo boyi bole Nyamiraga wabero bonge mono abana bake kwa bakole ke barua banyore ke ntobapike muno abane bono ko ibe mejiweta akune mirango chingoko nto kutikesiko etubwata ko ngenyoreke ngoro kuteresa kerubo kenyoro ni kiabundo ego twabokire rituko ria rero ria mambia toigwa abantu bagukura twasoka torore yange saa 12 twaminyoka twacha twanyora na abantu basibiranirie ngori batatu bakwete babera abakwete lakini oyo monko na gukwana ari ngagatabaga kingonye subere ngori na akure orangeria abaibori baya abana bamwabo babura ochotaga na abugo ochokunere igongo tebia abana bamura barensa gaki asogwanja koino oboibi no bobe rara bana buna bamura babakweta abaibori nyene basarire na muibori to gutuma mwana na abana basinyire libaga bakore gasi amagoka abo bekonye barabo bararire bintu byabande na bibakuiba bekonye bona ko bachete koibe bintu byabande na byebi byabakonyire bona tiga bamura barayiga basomere eseni ngoboibi no bobe igogo ituokwe aseta yo gotamera tiga iga abana bagende kanisa batamere kanisa baiguringana ria Nyasaye libakonye gakwenekia yo mugambi unyamatuta Church Location Philip Nyamoko nigahekerekyo haichanire gekorekyo kyoboiti asekeria hatebirenga nigo abasae batigire kwenyore ngeri asenjire bwenerete asekorende babekire metu yabo na goswase bikore byobosari. Jina mimi ni Philip Mongari Nyamoko. Mimi ni chief wa Nyamatuta Church Location. Kwenye hiki kitendo kimetendeka. Asubuhi nikiamuka nimepata habari kwamba kuna vijana watatu wamepatikana katika eneo la Bundo ambaye ni village yangu kwamba wamekatakatwa. Nilianza safari mara moja ndio nikafika hapo. Na kweli nimeona kwamba kitendo kimetendeka, vijana wetu wamekatakatwa. Na sijui jambo lilikuwa ni nini ambayo lilifanya wakakatakatwa, lakini nimepata wakatakatwa wako hapo. Nigemebere ya batatu abo yairwe ngendo ya Nyamira rifaro ekero kurentindi ya bwatukirwe ocha sabasae anene mono bari bakurwa somo cyo Nyamira wetanga wesonania ne bikore byobo ibi ngosaba abagambi batakonya n'abatureti na michi 10 na bali batigalete barolere example. Stephen Nyarike Monde Ensoko TV Bundo county ya Nyamira. Nomurikyo ito Stephen Nyarike Mbunda kurwase county ya Nyamira mwanchumuli nande tokwenda gwikase county ya Kisii asaba saye gwetani chimibere kurwa ase county ya Kisii na Nyamira banyara tukaba bakomerana sensemeli ya Kisii ATC na konyora maigeli igoro yobulemi bwa hasa avocado nabo igo anamono bakaba bagokwanera igoro ya marwaire alianyara kabaka kosalia ekemeli kimwancho muligeli tiango tonyore ensemwe maigeli ali banyorete litukuligo
Bune nchiremo yogusira balimi imerongorwa gusi uri chinchire chogo kineri gesari kemeri kia avocado. Nigolchikire rero abasa wetanya chimebere kure county ya Kisii neri ya Nyamira. Abasangirikana imensemo yokona na magiryo y'abaremi ya ATC myomo cy'Obusongo iri kwegeriwa igoro ya chinchira cyo gukora amaroire y'ibicuni byo gusaria ekemeri kyo avocado asoboroire manyakanitse na Pasha Mites. Siku ya leo tuko hapa Kisii County ambapo tumeweza kukuja kufanya mafundisho. Mafundisho yetu haswa inaguza wana youth na tunawafundisha on the value chain ambayo ni avocado, specifically on pest management. Na currently we have a pest ambayo inaitwa Pasha Mite, ambayo ni pest ambayo bado ni kigeni sana mno. Inasumbua wakulima haswa wale wa avocado, na mpaka sasa hivi wakulima wanasumbuka. Hawawezi jua hii pest ni nini, inawatatiza. And so through the partnership tuko nayo na Mastercard Foundation pamoja na other stakeholders, that is AFA, KEFIS pamoja na PCPB, we organized hii training ya siku ya leo ili wakulima waweze kufundishwa hii Pasha Mite ni nini, na pia waweze kujua jinsi ya kuicontrol katika mashamba zao. Pasha Mite ni bichuni gete bisinini utanyare kubirona maisao kumana mone bikoria mato kurunse karabya lira mato kwa na avocado yansire butware uraini gete kurunse gabure yellow kwa yugo mataya arokana na ro yellow na ndibono tari okora gasire atakere okora sindagera agere amatunda abamanene wasange kirekyo nigo bayirairo buyo bwabasai abarabange asokwibwatanya soburi miweke merikega eryo goikonya asokwegenderera na kwinyorera ngeria. Currently all of us know that the population of Kenya is almost 75% is comprised of youth, and then the backbone of our economy is purely agriculture. So what we are trying to do is to secure a future for this particular country by trying to onboard these youths as soon as possible to ensure that we have a future in Kenya whereby we continue promoting agriculture and ensuring that in the near future and I would say to the future, we don't fall of starvation if youths don't take agriculture. Tupande cares a lot about the youths and women and farmers in general. As our motto goes by, we put farmers first in everything we do. And today we are demonstrating that by building the capacity for the youths to be able to manage Pasha Mite. Na ndabona twaleta youths kera mpango bakubwata kubwa bagaka youths abanane zote bakuruga iga na urubaji gosomia abana mibande galia mashinani murairo mbororo na nenga ki bogotangika bali abalembo itobara ko nyabaranga banyorire afaitingia kura soburimi wa avocado. Nigo bono abasaye basemiwe kwene kimane kemerikyo nke bayimeremo nabigo abantu kuborigo kwibwata noboremi bwe kemerikyo eryo kwenyorera ngeria. Actually namo tomaite gusiga iga abasaba banga karaba ko school bahansire gutama kurunga iga abandi bacire cingumbu tupai wapi Nairobi kulige parwa, lakini ndobate department ya youth kubata na dole sana kubasomia ubuya bw'oburimi. Asa barimi igonda tabenga tigato simeke chi avocado chitorochi tebugati avocado tebugati igasi nkong tori konya koyerenda bunora alende gosene chae gosene chingeni gosenki nande ge koira sake ke ya rusirie actually inkorora tore baba to ngotwara tore market Korpoteria Ensoko TV kurensemeya yokwena magiri ya barimi ya ATC memo cy'Obusongo Nchempethuel Machin. Majito murigeria togoskana wikase county ya Nyamira nigo mugabana bwe county ya Mosinyaribo habete gwa gutware gikaro amono muteniri bweke ekiombe kya Lake Victoria South Waterworks Jacqueline Kemutomamanyi sabigwanete gochia kubeka echisola echira chigosuguma amacha sekerenga gichi milioni chimi sato manjito murigeria no roboti rwa betro kwarigani no musakito kurwa se county yo tikataranyora centra yabene.
Mnenjira yemo yokorera ekambuni enya ya Nyawasco iyo kwena na machi ase county ya Nyamira mayaga yokwebaga korwe kiombe kenene kya Gusii nigo mugabana habwe county ya Nyamira Moskamos Nyaribo rera atwarege ikaro nomoteni orek Victoria South Water Works Company chakrini ke mtomomanyi asebaiwana gochia kobeka e project yo kobeka chisora ejo chire chishiringi chimilioni chimisato eka chimilioni chiminye mrenjira ya moyo kenani rigori ryogo tumeko morero hasogo suguma amachi gochia saba menyi omorobero sora session igendo tusumbweta amachi korukonya nande kia tonganyi koru Wasco ne biri yestima Kuroche mahari ko pamtora amaje to ya reta kurwa to ya pambo ka to ya sibiri to ya ile tange na ya nyagetashi na asande bo ko nyangori a kubakaika ari matangi amanya ko distributed kiagara igara menene yogo pambo amacha yunestima wana to yotumye estima ya sola to pambo amacha isaine abantu batumia igona one jipi na bora nyore chikoba chitarimbe mono ese sector ya amacha ya bunarega na rosri lakini rende bintu nebinge biborete buna solarization eyitwa setting aside a budget ya 150 million to start with na ende buna governor teba the budget for solarization is between 300 to 400 million so having 150 is just a drop in the sea igo meaning anto bwate deficit and that is one of the requests tocha kusaba omonene bwensekera gocha. Secondly, ekero solarization ye kobeku ese intake mate tocha kobeka chi solar panels 512 ne chipambu ibere and then ega stotenene tobeke chi solar panels 179 egere chitokonye gopambu amacha ya to different water points. Nyamira county ne county ye metabwati issue ya sanitation and I think from the reports tokonyora from the public health inere county okonyora toko ntobwati esiwa aho kwa nasege karobene ritkoria rero igo bereire nga konyore county ya Nyamira igo yatwara madeni amanene anene mono korwa ase obotumeki westima asokwena na macha yugo chia saba menyi anene mono bari ase county ya Nyamira gento barorenganire nchirengi yayo kwene kingango kera ne bari ligori erikegima twagambira nga kitokora isiwere Nyamira township ikorengereria tuanjira nenga ye wansera naende kwasa toru wango ya edia gara tonto kwana about the operation ye company ya Nyawasco tuanjira nende to watarichigas the managing director technical manager commercial manager onde torare wango igo mutinyi oyo as soon as next week erinde company yenye chinguru Bosio bwetaro yo murai bwense Dr. William Ruto asorongorwa Gusii asege gakia matukata to ngati yabiri harache kubekerwe mesa korwe county ya Nyamira namona omoroberi yo bwa mache bwogotumeka chinguru cyo morogwetere sola yo barache go sabo murai bwense achiko batotereria ryo kwene kinga amacha yongo chigo ikirare omumenyi yo Nyamira bo ikiranu ege kogera omonene bwense nare ngocha gututarerare from 29th mpaka 31st na ese project ya mo eriere ya market ya which ko launch go commission Nyamira water supply Nyamira water supply ne facility yere magagaiga kere president yegocha ntutagete a commission ya macha yege kogera bunaga kore tu igachitaga commission kisi ta commission Nyamira nabantu baito momanye kere president yegocha na rito konyora goodies kere president ya chirento nyore opportunity na intu yogo tebe bintu biri bitoremete ekero boige county yagendere kuyarigania gochia kobeke kiombe keya ikirache ko bage gotenera oboteneri bwa mache nigo boigo baenekeiri abamenyi ba Nyamira nga mbache kobekara amache abantu ao habarache ko bakogania Steven Nyarikembone Soko TV Nyamira Manchumulili orobotiro kobwatia kurwa se county ya Kisii ndoliro koro kigoro yabalimi bakurwa ase tundubali kurukwetora baganire ko bagwatana no akorwa ase factory eli batenete ya Nyamacha sikili bagotebanga kubwatekana no gochika kuligo kuligereria macha aliale ase machani gose ase
chairi bagotora na konyara ko bage kurusiwe kire ya manigento korekana kya bage chiri onchumurige litinga tonyororo botioru no kugani kwabo ugo kwerusia kurwa ase factory yeyo director ito aborieta egwerende chiche bone kareta kwende yangire nyamache muangire mutagete togende by the law go so mutagete toje chest front nduntori go chest front yani nganto itigo cha kifua. We are asking you motoririsi no morembe mutuanjere toje no more no boba asese gigenderete Middle East era basigo saria okubone bwete bwechai buna bone chai go chikobucha ende chikotigara etarikoni wa ere Mombasa warehouse neji warehouse chirito gwakana bune storage kuruga kubugorie chai paka Mombasa to gwakana okuinika cost ne chai terikoni wa eyo chakobo bokong chibesa ngaito chokurusi twakane abalimi baitu ntutole itumbe to separate igendo keriko nango kwana botambe mutagete to separate abalimi ekiagera ngo chikokwana abande bandage byaranga ayanayo winsa itiabalimi lakini abalimi abagote nabangaini nabarabumba rocha sobo kongbule mbaroje chibesi chiabo mbaroje buna bagotora bato chibesi chiabe kwa mutugeza mbamanyete factory kolosmo mane naende ya chiabe kirani gulimo chiaba gukabe kabere iyi kwanyoranga bono abalimi abana barobo baberegeta abandi eka muranje nyamaje tutigane leave us alone torua toche na kwana muno musungu bungwa ese itono wa munganchere mutuanchere tu abalimi gosoba no buri mungu kwana. That is the key. Kuanja na indu moto ikisara sini jirie kiagera chibesa se chikona ligwa no ama machani agochi moto konye aso kuanja kweino gotuasa ba mabera mindu ngiye kogera indu twana gotora echae twakorera bosa mwari bo mwaka igo bari medu nkorera bare na indu twatware gasi enkongu ko togosaba mono gochakera bono mwaka oyo mucha kora biongozi ebyo moikaranza be parliament yaria babekekererekyo baboringa gusingi kebete ekiagera nyenkwarti ngotora tole muna bona ga bato tebiri ototogisi ngwarti ja ingene ko skoro togisi nyamaje idumi ko rositole amachani aya maya ko rositole ngire ndike ko bekari mwari bo mwaka to gwakanu komenya ko nyantu akoro siringi 10 abande bakari eribuzi yani siringi 70 itona ko tebigwa kene ngaki twarangi muna barai toko ikari ka toko kwanera twanyoranga echa iga itumbe iga ko si ja nyingi kwenda ototogisi itumbe gosi bono rinde kari mwari bo mwaka bese ngiyo tonga chitumbe chiba igoro nyama ichibense ndawo jibeka katikati oyoro chiba chinyinge na ndichaba kandu katikati igobono ruchenga abaragwe bakona gotogonka bagonka igono no muntu okogonkwa mabere tawo chako mwerera onyoru kwaka ise Jitomurigeria tutigarita se county ya Kisii ndaitengwiru ka se county ya Narok lakini tutigarita se county ya Kisii Innocentia Sirit kuri igoro negwete abamenyi b'ikisemo cyabo songo n'abayiganda Kenyamira bako imurungania sana ingegari yo muliro torigo chikororekana stinsemecho kurigererinde mabwilia segetange kikegari yo muliro kerabege chikweta naroche bali bakurukunga influential figures as a community bali bago commented amangana siasa including bamonyonge bagokwanera igoro yegetange kibuna gitachieti se county ya Nyamira tutete kurigereria and perhaps in fact murayonde bwensi oli affiliated na serikali na boko nyara kabago toligie senambe yito ye studio chega igatokwanere nkwane yo ase master plan yegetange kyo yagera tumanya ngani satanic nga yeberete nga kiyo chikabage gokora emirimo na namono onye gokurukuru north mugirango na borabu ngore better blessed itukulia Jumatatu tukua negoro yegetange kyo asobwe kirano na namona sechinkwa na chirichi tutocha twatwara Diana genda bosibona manjito murigeria bano kingo koira wikase county ile ya Narok nigabara ikorwa chinsemo chia Narok bambokerete mono muraibensi ya Kenya litukuri igoro chinga kiali kora murubirio bwo gache getange kigari yo muriro chinsemo icho asebatebetenga negetambukiro kigora chikolenta obunda imensi ya Kenya oigabara yabu nigo barietire yo guchikwene kyabu namba chikomwera ni muraibensi ya Kenya asoborai entunde ya kabiri turanyoro rwatyo
ase chitaro chaye chiakera rituko imeyense ya Kenya asiganga yoguikerania na gucioria mirubiro ya magenderero bunenchera yemo yoguikerania chira chiria ritawana inchi kagoso ubugambi na bunenchera yogotinya yari kirwenga nigaro munyaburimo Murai Ruto nigatarira chinsemo cha Narok ase kerenge kenene yokogendereria igitange kigari y'umuriro kurwa Naivasha kegwetera Narok. Abaraiba gesiasa chinsemecho nigo bagokeire omoroberio iyo na komotogyo Murai Ruto ase okubainyora boigo ase ba reira yogocha kwene kyanga wikaranseire kirogo kyobugambi ase ntunda ya kabere. Then post independent kwa sababu ya lack of priorities sisi tukaua railway yetu. Ile jambo ambao umefanya sasa kama rais ni kuhakikisha ya kwamba hawa wa Kenya hawa watatoka katika poverty. Narok today will qualify to be amongst the low economic or low cost countries, low cost counties that global firms can set up base for manufacturing for the world. Asante sana kwa sababu ya reli, asante sana kwa sababu ya Narok International Airport, asante sana kwa sababu ya mabarabara ya lami umetuwekea. Hii reli itatuwezesha kuweka ngano, mahindi, viazi, kupeleka Mombasa na kama bei iko kidogo tutapeleka ng'ambo. Excellency William Samoei Ruto two term. Asante kwa sababu ya hii SGR ambayo ilikuwa imekwama kule Murtoto na siku ya leo Your Excellency umekuamua kwa sababu serikali yako ni kusema na kutenda. Your Excellency, sisi tuliposema mambo ni 2 term. Sababu yetu ni kwa sababu kazi inaendelea vizuri, agenda zote ambao ulikuwa umeweka katika taifa letu la Kenya unaendeleza na wananchi si wajinga. Mimi nasema asanti na Mungu akubariki na safari hii Narok North tutatembea na wewe. Watu wanasema 2 term. Sisi kama county ya Narok tunasema 2 term for 3 reasons, Your Excellency. Now these are the reason, Your Excellency. Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night. Umunyakerogo ase kambani yechigali cy'omurero Abdi Bare na boigo umunyakerogo bwabanchinia kurwa sense ya China Song Heliang nigo baenekirie egetange kyonge cyekoroisiwa na kubwatania chinsemo chinyinge imeyense ya Kenya na isiko ya Kenya. The Naivasha Kisumu Malaba SGR will extend modern railway infrastructure to Kisumu or the shores of Lake Victoria and onward to Malaba at the Kenya-Uganda border. Today, we are here to implement the tangible outcomes from your bilateral high-level engagements, one of them being the extension of the standard gauge railway. Kuriboteria ETV ya Nsoko, Erieta Nedinamura. Wa ase county eyo ya Narok mwanchumulili ni gotogoso ase county ya Nairobi ase litukuligoro ekiamagia ODM gosabatenebe kiamagia ODM banyartuka bakuroro botirwo gotebanga nigo barachika bagotwara musangirikano National Delegates Conference ase Nsemelia Yankonga sigetige kurunga jamhuri chitariki 25 na biro mutinyo gatatu kurendo mwanchumulili kilibabete bagokwana bosibo balikia magana nigo barorekanete komomochia oyore umuraiwe kiamagia DCP asikili bagale gotebaniga kareko bagago swana ne kiamekyo na bakanyara koba bakomo saba atigane ne kiamekyo. We have 1 week left to the event and wish to inform our members and the general public that preparations are in top gear. Delegates have been duly informed of the meeting and its agenda. The venue for this event will be Jamhuri Grounds off Ngong Road in Nairobi. There will be only one National Delegates Convention of the ODM party that will happen on 27th at Jamhuri Grounds. That has been, as has been said by the SG. So there will be only one. ODM as an institution, 21 years old this year. And
ways to call an NDC as stipulated in the constitution of the party. So people are free to hold political rallies, they are free to hold barazas, they are free to hold parties, but the NDC of the ODM party will only be one at Jamhuri grounds on 27th, Friday next week. And we welcome our members, the delegates who have already been communicated to and will be there on that date. ODM is a huge party. It's a party of 20 years old. When 3-4 members dissent, you cannot say that the party is in problems, the party is in chaos. Only 3 people. Only 3-4 people. And we are a party of 109 members of parliament. And only 4 people, when you cover their press conference, say, oh, the party is in disarray. First, you are being very unfair to the party. Secondly, I want to say this. I want to send a message to these village parties. This DCP, these small village parties in town here. I want to tell that man we impeached in parliament, Gachagua, to stop speaking about ODM all the time, including this morning. Speak about your party. Why are you bothered about ODM so much when you have no party yourself? You know, the village party, you cannot compete with ODM. ODM is a national party. It's a party that has members of parliament from every county in this country, from Mandera to Turkana, from Migori to Busia, from Busia to Vanga in Kwale. ODM has membership there and has representation at the MCA level and at the parliamentary level. Manjito murigiria tugusuka mutwe nigo yokorigie kyo rigetie kirogo kia bangine county ya Nairobi gwetire kiama kia UDM Millicent Omanga honanganyire kurwasi kiamekyo na goswe kiama gia DCP kiarachi gutumika kuboria kirogo kyoburayo mwaka cha 2027 asomusangirikano betko korekana lituko rigoras cia bischinene kiama gia DCP nigo boigomura ibe kiame kirigati Gachagua amochiria baraibe county ya Nairobi abusoto ikerania obokorerio boronge uchiasaba menyi bechinsemechi cha Nairobi. Kwa hivyo kwanza kabisa mimi naomba wamama, vijana na wazee wa Nairobi munisamee. Na waomba munisamee. Kwa sababu mimi nilidanganywa, mimi sikujua na pia nikakuja nikawadanganya nikidhani ni wheelbarrow inaenda mahali. Kumbe ilikuwa ni kaongo. Mumenisamea. Wacha nione wale mnasema mmesamea mama miradi, wacha nione. Mambo ya matatu hapa Nairobi. Huyu Sakaja wanapanga na Kasongo kusongesha mastage, tea room huko Kaka, huko Nyamakema, ati waende huko Ruai. Nataka kusema serikali yetu mpya next year, mastage yetu ya matatu watakaa pahali wamekaa miaka yote bila kusumbuliwa. Hapa Nairobi jijini wachuuzi hawkers watapatiwa nafasi wauze mali yao bila kusumbuliwa na askari wa kanjo. Mambo ya foreigners, wale wamekuja kufanya biashara wa China na wengine wamekaribishwa, lakini wafungue factory huko industrial area, wauzie watu wetu mali, wakuja wauzie wengine. Hata tukubali foreigners wa China na wengine kuuza mali ya reja na kushindana na wafanyi biashara hapa jijini Nairobi. Mambo ya Nairobi River, tunataka kusema ubomoaji usimamishwe. Mimi nilikuwa nchi ya Uingereza, mto unaitwa River Thames, mahoteli ya kifahari imejengwa karibu na mto. Nyinyi Kasongo na Sakaja muache kusumbua watu ya Nairobi. Sisi tukiingia tutakuwa na mpango ya vile kutakuwa na mahoteli na nyumba zingine za biashara karibu na mto, zimejengwa na teknolojia ya kisasa, ndio mto na wananchi waweze kukaa pamoja, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alitaka. Kwa hivyo watu ya Nairobi, nilisikia Kasongo anasema ati tunamtukana, ati ukisema ni mtu ya uongo. Sasa wewe ukiwa unadanganya watu unaitwa nini? Unaitwa nani? Hapa Nairobi alikuja na Sakaja akasema atalete mashini ya kutengeneza chapati 1,000,000 kwa kila siku. Ni uongo si uongo? Ni muongo si muongo? Gili no robot yoruo igwete ase
Rigathi Gachagua ko baga gukwana nemono asa kororekana itukuri gorekera mwariganitie uyo koro kwa Millicent Omanga asekia makiagia DCP asabali bakubuga ati siasa matebonige egotebekana yabere complicated bit kera dogotebe yabere complicated Diana nekera okonyora chinga kichinde kwa bwate amalengo bali barenge DCP bali konya baso irororo bakurigyo burayo wabaswati nabarubona kera bagosiekerwe nyenche kaminesho ngaita bagusibare babere Mura John na bono Millicent Omanga na bokoranga bono chisabu nchirabu siasa yatoteba na bo chisabu nchirabu mwanchi muri toko genda busyo mo seneta bwe county ya Murang'a Jo Nyutu na bo igoni gonere aikiri muswada busyo bwe bunge oyo bunge seneti oyo chikobago kurigereria igoro yokonyora kwa barokigwa bali bakonyara kwa bakonyora maigelio ase college mwanchi muriria nigakarego tebo muswada oyo nigo ole nekirenga gyoko ene kibuna abarokigwa bwo nkonyora bali chibesa gwetira higher education funding model iga abana bakogenda bali bachiko baba goswachi college chubu ali mugosomera college chiritwale gote bakali chialingiji certificate bonekera bakogenda oro batakire bachakena bari bukonyora help oncho murigeli tuyatuigu omuswado yo Jo Nyutu abegete bosio mkyo chikobaga gukwanera. Thank you, Mr. Speaker. I beg to move this motion that says or about the inclusion of teacher training college students in the higher education funding model, Mr. Speaker. Aware that the Constitution of Kenya under Article 43(1)(f) guarantees every citizen the right to education, and Article 53(1)(b) provides that basic education is free and compulsory. Further, aware that the government of Kenya launched the new education funding model in 2023, primarily targeting university and tertiary and vocational education and training TVET students, leaving a significant gap in the financial support for students in diploma and certificate teacher training colleges, TTCs, concerned that students enrolled in public teacher training colleges are discriminated against and not expressly and fully provided for under the prevailing higher education financing framework, thereby limiting or excluding their access to structured government support for tuition and accommodation. Cognizant that the transition to the competency-based curriculum, CBC, requires a highly skilled teaching workforce, and that the financial burden on teacher trainees, many of whom come from marginalized backgrounds, threatens the sustainability of the teacher supply chain. Now, therefore, Mr. Speaker, the Senate urges the Ministry of Education, in conjunction with the Higher Education Loans Board, HELB, and the Universities Fund, UF, to one, formally integrate teacher training college students into the new funding model to ensure equity, quality, and inclusivity in the education sector, and two, develops regulations and guidelines to define the eligibility criteria for teacher training college students, covering tuition and reasonable accommodation and upkeep costs. Mr. Speaker, as the motion clearly states, we have had problems with teacher training colleges over time because they have not been included in the regulations governing access of funds from either HELB, that is Higher Education Loans Board, or University Fund, Mr. Speaker, that is UF. And Mr. Speaker, this also being tertiary education, we have identified that there is a gap, that the other, in fact, including students in technical training institutes. Never whatever, Amina? Never. Amina ngagikwa kiro nande. Biande. Ndachibono tugendete bya sana ngado chikinsana chito chingo mnyoka chireto ene mwinali. Okay, mwe aliye amaterera mbali kutigana ne bikoro tisikombanyo araba murabali Nairobi abakuyibuguri bayindana biro bipiro. Jena wende ne bikoro tumucharu tuyo. Chanyole kwa dole muine kelisiali ntumaeta bagusia bange sana tubwate ni maete Mohamed Bosire ni maeta bange sana abarindi innocent eyere muinoga igagere yabakakaboka ya maete nakike data tagote umuskiti abaswati mbabwate nsemo yabo na abasacha mbabwate nsemo yabo onye dini nera abasacha bale committed kushiriki gukora maombi dini yege Islamu ne bwata umubaro umunge sana bwa basacha
basacha ngogenda bale kogenda bale ngo basubati ngaiba gucha bagenda babugate nsemo yabo emaite utaka yatwara mochoka basubati babugate nsemo yabo ngocha baroso musikiti lakini bakwande nsemo yabo baberoro lakini yereka igankora abasacha nabugwara abange nabo nana kora basubati ngo babaro mali bagoso musikiti abasacha barawese nje bara abange tachaneko ba abagatika barasoka kwanza mugekuri uko bekugali lakini abasacha ngogenda bale musikiti rero igankoro rero innocent ikango ngonchera bale bicha ebicha tindamanya because nana goshiriki arodanga indel lakini ende SLV utaje chiwaka nilishiriki kai wekanda evidence. Okay, mancho muligeli evidence nere koligi ku Bonfenture mu bisatu akorera kuruchise mu cyakirwa ikiro musocho edi na urina kurwa lyoga twakorera watere bokietese biyamona sogotebanga no ko bana intu ikomo eri mamake Ruth biyamona kurwa sechinse mechi amabiri yabatebanga no ura sumuro Gideon Natika. Good morning twakorera kuruchise mechi South Mugirango nabo igo mwalimu Charles Luanga no twakorera naye gaigani ndoje Joshua Mbuya Trimba kurwa chiseme cha Ruben Center gaiga Nairobi na kole no muswati okurunga umungino go kurunga Dorika Kirubo na umwano ino umwancho mwanche to kurunga Carlton Trimba no wale Kenyanse kirabu twakororere sana Kenyanse kirabu neli shabikirire lire famous asama tukamange twakororere kurwa chiseme cha bumwagamo twatabire mbiyamano sana sogoswa asumurubili nandane mono nindoche list yago begetegaiga yabo umusulbi gusuna boyigo nindoche babo missed call biyamono asogoso murubili umusulbi gusumbi yamono wacha wateba chi account chi abonchi chi awunchi aje chi abuya Linet Cherono nigago teba no ale kerenyo biyamono sana asogoso asumurubili timati wose wate sense me SMS tonle bali basoira subwango ko batoka litoga ndo mutimuko toso chigazeti sasa umanchito murigeri igando cha goteba Innocent Nediana bwakire bya tabegitirie tariae nabegondo che autebando che omurubiri ombyole tiana running oyo docho murubiri ombyole tarabekirie tariae nso asense media WhatsApp kirandeni sindo chino alega igo manchito murigeri nabegase enambe yaitu ya studio asense mo ya WhatsApp ndoche ritaria ya kurkwanga we are the people autebanga bwakire bya naboigo Charles Ruanga mwalimu Charles Ruanga oteba bado ni yule mwalimu Charles Ruanga from Nyamira basement with my wife Jacqueline Kwamboka ndani ya show Mako Mwero Gladys Kerbo Silvia Morala Kwamboka wedo nyore basoime iyo morobiri abandi no sendika giteto kwerana nabagonyara kingo kwa na Marieta onchumurili tuyatonda mutima ku masinini Eye Nensoko TV uboroso bumugusi omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nensoko TV tochikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche de anandemo imegata seni Nensoko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo ni Mungu amefanya sio mimi nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa.
Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Omwanchi omanyire bwa Nsoko TV igeta sengiye Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro perpetual machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amusariri wana ya ikireke wango guikaru ali panya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu kera kama chingatara ndaigeta oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana umotu batera mabwari Murigereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya botuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoretwo na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Eye ni Nsoko TV uboroso bumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama Tomulgeria bwegeta senige Nsoko TV bono nigotoswa sentunde ya gatatu toko yukentunde ya gatatu ne semerie chigazeti na soko bako kwa no mwanchito mulgeria nigombate gazeti ko kwa The Daily Nation nere yu mwanchito mulgeria aiga nige gokwanira igoro yo muraiwensi ya Kenya kertote binga SGR Standard Gauge Railway abange bakuboria nga intuti torigo chikorora igo egari ejujo morero gegwetase orogongoro itorwa not mugirango county ya Nyamire county ya Kisii na rochimo kuboria maboli no mwanchito mulgeria katoko na koliyo muraira nyarega ko yakwanira aiga se gazeti eri tukuria roringo tebichi semo chigo chweta nabo igo buya bwae ego chikorente mensi ya Kenya angemono asaba na nchi Mancho muligelia kila Diana agendete gukwanira iguru ye gazeti eyo ya The Daily Nation inche mbwate gazeti ya soko bako kwane
egazeti ya The Standard ase front page kali gukwanera ubututukanu bw'ichi milioni 60 million echiyo munchoreria bwense urumwiburu bwense ya Sweden agotebekana anyaltuka bagakurwa na abo bisaba mo bagokora egasi na abo bisaba nene balese serikali mugano olese front page mwancho muligereri nabo konyara kabago gokoro kinganinki kegendete kurende totaraso asenye ncheyu ni gonta getengo tebe ni gonta getetorore ali alese chigazeti chinene Diana na korokia ase gazeti ya The Daily Nation ntagete bono tuchake kwa batokuligereri chigazeti chons chinene Diana ase mambia bono mu director itunga gire tobekira sembeo kwarorire ngikelikere ase chi front page chi gazeti chiri chinene tobwate ase ito ya Kenya ase mambia bono gazeti ya The Daily Nation gukwanerere igoro yegetange kireri mwancho muligereri oigwete sabakare goteba nga Ruto nigo bona abekire bilioni chimisano eliko baba kwagacha getange kyokurwa asensemelia ya Naivasha kegende goika ensemo ya Kisumu mwancho muligereri na gukoreri chinsemo chiri chia Busia na bukonyara kabako gwesomera Diana nerengo kora arelio nyara kabako gwesomera na kumanyanga ninkikeroro nabo igomugusina bwateli boliria yelia beneli nene kubwatekana ne map ekoro kinga getange kyongeli chikabage gosyomelia liro balia gusi tokorugabu tokogenda ase gazeti ya The Standard yesemambia bano bakwanere igoro yegento kiliyotebekana Arambe House obisi yomuraibwense asboni gandoche oyore ase bichano mo senator kurunga Alan Chesang nabo igoni ndoche gaiga oyoro mulikyo monene ase ewizara yobulendi bwense ya egosebule bwime oyokurunga Raymond Omolo ninki uboncho muligeria kubwa pakubwatani na barabo nabo bisabalense yabo bali bagotebekana banyartiko bakumubeka biyara byokumura omo ncholerio ya mo yoro muiburwa bwense ya Sweden abwasanya tukaba kuruchi milioni 50 no mukobwatekana na kiliya gotebigwa ngamba chikaba bakoleta chi ambulance mense ya Kenya tokogenda si gazeti ya Taifa Leo bate batongela askari gongo hatarini mwancho muligereri bakale goteba igaiga bogwe somera na koranga tongela askari gongo hatarini onyara kabago kumanyanga ninki bakabago kwanira kulendo mwancho muliringa girete mbate betenga chinga kichinde no nyana balendi bali bakuruchi company chiri chiabe na abande batebekanya na batachika bakobekwa asichia bisiki serikali nindo chegaiga n'abanyanyimbo bali bakurukunga bechi company chiri chiabe na bagendeta kwa bakonyora maigelio na bono na bugunyara kabago gosoarro gazeti ya People Daily ngukwanerere nga how cost of political boat was drowned by UDA nga kiyo mwancho muligereri obwato buli bwa ababwatani osabarai bali bakurwa asensemo ya coast ya bwanyarto ko baboko yeliwa na abarai Hosene kyamakia UDA igaiga nindoche Ali Hassan John nindoche oyo kabeire omo governor Amason Keva Kingi naboni gasa matukaya iga oromonogeli ose omo speaker as senate ya Kenya na igaiga nindoche murai wense obegetego bya UDA aswago tebanga UDA nero yegereti obwato bwabarai bali bakurwa chinsemo chiri chia Mombasa togocha se gazeti ya The Nairobian yene gazeti egocha ase publication elibate base iki oteba gold billions mungwano gokwanira ugaiga nkobia ateba lifts on Kabila gold power and survival ntwarora asobwango igege tasenia kyamoge kwa mwa mungwano yokurunga kobia libaganya ariko bagago kwanera igoro yobonchoriri bwoko ya magena ya mabira bali batara banya magena ya mabira ne gold na ndaka bagago kwanera nganki kiliyo cha kyaboro negati yali yalese chigazeti echumwancho muligereri ndoche ngomo director net matiko sinatanyo le gazeti ili kurunga The Business Daily kulende nara yalese chigazeti chinene nabokonyara kabago kwebwa tere gazeti ili yotagete onyara kabago kwa yasoma na kumanyanga ningi kero tiganchake no muganore omonene ase gazeti ya The Standard muna nago tebia aigasa maiso nigo bago kwanere EOBC umuraibwense kurunga Harambe House ngigelio tamanye tigo sekilio takere komanyo mwancho muligereri bono nigo bago teba obunengi bwa chakire nande bon wanyare ko babokoleta sobwa mona koro kichi milioni 50 nomo echichia nyarte ko bachikurwa kurwa ase umoncholeria bwense ya Sweden mwancho muligereri bakale ko bago teba nga nigo bono abekire asa maiso
na anamono kubwatekana n'abantu bane bali bagotebekana abantu batano babire bagotebekana banyartuko bagokora emekutano goseme kesangirekano na konyara ko babakogamba no mu onchorelio yo mu iboru bwense ya student ase obisi umurai bwense enchira banyorete ebibunguo na goso ase obisi yunago ikaransa na mwali gokora musangirekanoro undatali ko bagakubaboria no liboli libere tumwe ncho muri abagokwanira iguru yo muswati kurunga Beauty Njeri Njamiu Beauty Njeri Jamiu nagaigango kwana bare Geoffrey were Ndondi abo bagotebekana nigo bakubwatanirwa ase obisi yomulikyo monene bwe wizara y'obulendi bwense ogurunga Raymond Omolo nabo igoni ndoche gaiga Jared Muniaro Masinde nabo igo Evan Skip Kemoisi Moto nigo monchu muri bagotebekana koba abalendi bo omo Senator Alan Chesang aiga bono no bakobuliri boli batebanga onye yarenge go sinigente kiliyotebekana nga no gotatwara ebirengera libinde go se byarenge no korobeli kumura nigo bono monchu muri yotebekana nga bono Dr. Molo na Chesang nigetakire bamanyekane go sempa amanyete go seti bamanyete mugano ole CPG akane ye gazeti na namono asenko yobwati asobwango na gotebinga ninki umoncho muri likeroro igaiga nigo bako babago kwanera igo bilioni cyo emeronge 5 no mu moncho muri geli ndutaisano satese bagateba nigo cyenya tuko bachikobwatanirwa na okogora chi ambulance bale batebanga netenda alichiko bagakwa kurende tenda yarenge asembe omuganura CPG akane unyara ko bagokora ngangakire nabo igamalieta yabo busabu naberengo gosomera Alan Chesang mu senator nabo igo Raymond Omolo igazeti ye ya The Standard na bibigete asekirenga asemambia bono Diana tigankoera lina yegete semambia bono Manjito muri yanchina gotebinga omugano mulenura se gazeti ya The Daily Nation nigo gukwanira igoro ya Standard Gauge Railway towatebwanga nenchira ya mubuna abakenya tuguchikunyora chinchera turanyare tugwikerana siensemo aho no enekero tugukwane chiamate chito kero taite gutara tugutumia Standard Gauge Railway yo manchito murigera aigani ngo bagukwanira obuyabwae litukurigoro muri ibense ya Kenya betka gukwanira nganigera chigo kyania ligoria lilibyo kolina chindege nabo igori lyo gutuma emisigo wetera chiship gose emeli obwato manchito murigera nabagate banenchira ya mabuna abali bagoswase chigali mbanyale bakonyora chinchira chukuikerana chinsemo chia basenchira ya bwango wego nechkolenta oboncholiyo byemensi ya Kenya nabego agokwanira igoro yogo kinya uchumi yensi ya Kenya nabego oko tiante boko connect abanto nabego chinsemo amensi ya Kenya agase gazeti yenige gokwanira entebe a distance ya 371 kilometers bagokwanira kurwa Naivasha wikamalaba nabego kurwa Naivasha kokechisemo chia Kisumu manchito muligeria no mugano rase gazeti ya The Nation ya page ya 4 ne page ya 5 ndagetenko iroro turakwanira egatia yechinsemo chiria ekero nagotebingana igwete abamenyi bechinsemo chia not mugrango bakwemurungania bagotebanga mbabete bakwegwa eira bune Standard Gauge Railway ne chweta ase county yaito ya Nyamira nabego nkagwa abamenyi bechinsemo chia Bosongo county ya Kisii bagotebanga tuwogechiwe terigo chikweta ase county to kolendikana gotebya gatichi county chiri ego chikunyarage weta aigamba begete Narok Bomet Kericho Nyamira nawe igo Kisumu manchito marigera babatebanga nigego chokoira chibesa chikoro kwanga 502.9 billion chibirioni chimisano na ibere nugutakianda na chiko cha kunyara chiko tumeka kolende babatebanga tibara chikumanya chi sources baramanya asibese chiko chikunyara chiko rusigwa eriko nyara gukwaga chiko gachwa erelwe yeyo kolende gaigando che ense ya China ne chiko toa ekerengo kia emeronge 30% kureseria ya China no muraibense go serikali ne chiko nyora hieko nyora chibese chire na chiro chekerenga gia 30% ne chichine bagotemanga private sectors na chiko nyara chiko leta chibese chine chinyara chiko ika ekerengo kimia gosiko ikirania chibese chiri chigani irigo chikwaga cha Standard Gauge Railway yeyo chire na gotebi chimi chiribu chibilioni chimisano na ibere nugutakianda 502.9 milioni manchito mugire aigani ngo bagotebanga nigere kabere nego go chikweta kurwa chinsemo cha Naivasha goche chinsemo cha Kisumu na baigo Kisumu Malaba na bagotebanga Naivasha nige go chikweta gose nige go chikochaka kurwa chinsemo cha Mtoto
yore Narok County eike Kisumu ne etwatebe ngachikiro mtachasi echire 571 lakini eju ya Naivasha Kisumu nigere 264 kilometers na baigo ya Narok Narok Wanjito Mugeria Narok gochia Bomet Nyamira na Kericho nigo chikoira kilomita chire 8.69 gonga babiri banyamira kagitenga Innocent wikatoje torigio morai o maita manganaya araerera ngaboli nechugwete county ya Nyamira ngoda kurigina renge ngairete nga kibatingo irari chinga gichiaya arago sinanyore map ya koro kinga kigitange kikigari yo murero gechikoba yekurwa sensemo ya Naivasha chinsemo chirigio chikoba gegoeta igoge kwamba kororekana nki akagero chikoba gegosio meli chinsemo chirichi county ya Nyamira nakwane tena Hassan Nyang'au ulioro murwaniri bokorigie kirogo kyobo MC sensemo ya Mawawa gagonte initially konya nonye nemegondo yarenga sensemo iyo abamenyi barengoro konya bamanyire nibongo chere yakoera sikia ari gweta ngokorera baringi ndo compensation abantu lende konya begenire ngaya ni bwanchira nire ngabono gocha kwande serikali yetigitanga kyo gari yo murero gaiga na baro banyore egento kirige kurukunga compensation goswanyara kwa bagwa kanune gento mwancho murigeli kechikoba gekurigero ligoge kogera umora ibwenseli tukuri goro niganyara tukabaga go chakyo murubili yo asedayana tebirenga 500 billion shillings tire asa 502.9 billion chibesa chimbo sana chirigereti chibesa chisini chitigale trillion yemo 30% kuri China 30% kuri serikali na 40% yetigalete private sectors na chigo chiko na chigo private public partnership mwanchu muligeli na rodayana okwa na kwegura gatebe 30 semi ya chigo chiko bachikorwa se ebengi ya ense ya China na boigo 30 semi chirwa se serikali ya Kenya na boigo 40 semi ya chirukorwa ase abantu bali bene banyare ko bakoigwana no murayibwensi bachikoba kwa gachigitange kyo kigali yo murero aiga Innocent ndo chibagote bakurwa ase na gotebyo murigeria county ya Kisumu na Malaba aigando chimba bigiteka county ya Siaya Vihiga Kakamega Busia na baigo bagotebanga chinsemo chionsi chia Western na bego chikonyara kegwetoro igendo kiango kiringa ne speed speed ira chikonyara ke kogenda bagotebanga 120 kilometers na passengers baguchikotoka segali yo Mwanjito Gelia na baroraga igasega ziti bagotebanga 1096 passengers ase okogenda komo bona ekran kuligera liga iga Diana ase gazeti ya the Standard ne bwatumugano ya page ya gatanu narimo asbago kwanera igoro yugo chikoba bakwaga chegetange kyo kigali yo murero anamona egento bago kwanera nigo giachire ekera omuchando uri ogotebekana bwobulimo ororo gose abantu mbaroro bakorekana batayisa negete anamono nigo chagete kurwa ase oendemere ya mere asinsemo chikurunga cya Ntulele asamenye bagotebanga nigo batagete banyoro bwasyo kubwo komanyanga ngakiwa chikaba gwakano ikine gentegitangani yendo kendi ya kabere ndigereti ga bakwayetiruka phase 2 yo chikaba bakwaga chegetange cyumurero buna gwatebage chikaba ge kogenda kilomita 550 no mona kianda 369 kilometers ku Naivasha goika Kisumu mbakoso sensemo ya Malaba kurende babaganire ga bagotebanga niko bono mwanchu murigili chikaba ge go cha KFC ntangani keru Naivasha ke kobwike a sensemeli ya Kisumu aseji bilioni chimisa temeronge tane tato chikiko bachigotumeke phase ya kabere eyo kurunga phase 2C uchikoba ge kurukuru uchinsemo chia Kisumu gwenda Malaba asibone watebe H billion chikiko bachigotumeka nemia ya memeronge bere na isatu mwancho muligeli mugano yu Diana ko bagago kwana naga igage nteke nendigere tige go kwanerwa kera Nyamira ntutuko bolia ngayike gweta bali babwatendemero yaya batebanga niko bagendete kogenda mamincha yo guteba mu rubelio yo igo bwatubo tutukanu na asabande batebekanire ngobulimo nigo bororo nabantu bande banyare ko bakororekana bakwirigirie nibo kuroro mwancho muligirali nekegambero na kero kinkere bosio getegerere tamangana yo mwaka bw'ikirubere 2024 bagatebanga ikegambero kiliye kurigiri bintu bitana Kenya ko bagekonyora abantu bachietoro kubandi gutaka kumanyanga kibachiko bagwakana andake Innocent to kwanira Nyamira aigamba kwanira igoro ya Ahero Ahero maitegero go tirimboka ikonga liga no kwendo yikere no timugrangali ngakitonye ke gochikweta Ahero ikongamba maitasega kegete bono na inchendo chingambaro chenjera gochikweta Nyamira perhaps na kitwate banga
tutakire tonyoro muntu rumumanyi atotebi what it means ritangani ngakikemi onyencho ya enerelie gochia se abamenyi bari esemo ya gusi ekwera abantu baito mbatagetekera bakogenda gusi mebasokano nero yabere menge sana esebara na none gituka kiri bosongo ngo nyara kwa bakiri chikonyore mezigo okonyora ne chitrera chichire nchiragaiga escapement to tebegas nabego kiani namagenderale in a good way agera tochikoba tokurigirira umwancho murigirira kurendo inyore amangana yogo chaka okorosi gugwegetange kiere ligi ya chageto mwaka bwiri bwe ya mochimikianda chebiri bwe ya mochimisano isato mirongo kianda na isano nema 1896 abanke bali bayibule tu mwaka uyumba iyo yendo totigale tiga iganiche record na abo igoge kagachwe ko mwaka bwiri bwe ya mochimikianda na mu mwancho murigirira sonoyomo na nigo Kenya tukabage kwa gachuke karukuru sesemo ya Mombasa na ko connecting semo ya Kisumu ikigia kawaida ikitoroche bono kuruelio na ndena litwira ni tutete korosi kurunga standard gauge railway ekekende umurai bwense umukoro kwa Uhuru Kenyatta nigage chagete mwaka bw'ikirubere na 15 na ibere ekikianya tukabage kurwa asensemo ya Mombasa mwanchu mulige gacha goika Nairobi gaiga na nemonoge kaero mwaka bw'ikirubere na 19 nabo igo bakanyara kwa baba gutwara FSND yo kwagacha na kwanda asensemo ya Naivasha goikira boni gantu bwate port ire gaiga ekurukwe dry port irange na Mombasa road gaiga kira ya chira abantu banyole chigas so we believe egenteke bege korosigwa na beba kurwa amaereso njega ke korosigwa innocent ngagete nje onyege weta Nyamira kinirende naro ni mbate hope singa nechweta enseme moya gusi aita Nyamira gusikisi lakini Nyamira rende na rekwaniri mono na nje nichiko kana enda ndende ndali na lakini ndaito kama yomo anchi to moligira nechiko connect nense ya Tanzania Rwanda South Sudani kurwasi semo chiga cha Kisumu mancho murigira limugano yule page ya gatano limo asigazeti ya The Standard Diane page ya kalingole page ya kanene page ya gatano murigira okay asemambia bano mwancho murigira munatogenda na kuligira liga Diana umuyega Oid El Vitri ngokwanira urega bagateba nigole bwa masesenyo ochia ase bali baraba bwatani be okwegena wege Islamu mwancho murigira asbagateba nga abange nigo basokire na gosangerekana na kororekana go amasabo mwancho murigira asbagateba nigo bono iga umuyego yochire ekera engaki ense egendete korora ogwakwo konne bakwanirite igoro yokoena na kuligorunga Zak al Vitri okonokurwe eza daka gosoko nyara ko baba kurwa ogokonya gochia asabantu bande bali batari ko bakwenyara onyego tegete ko manyama sabaya yege Islamu bunamina ale gaiga no nyarendeli tando chirero lyalengelie chinga gichingera somera page ya kabere ye gazeti ya The Standard onyara ko bago kumanyanga ningi keli keroro tumati go Diana no bwate chibicha chyo bwege nubwa obugia bwa yege Islamu lakini nateba ngo bekande yangeyi okay page ya kabere gazeti page ya gatatu ya gazeti ya The Standard umwancho muliringo kwa nerigoro yo mosacho yomo oyo chiete bosibwike gambera agataka koteba nga gabutetu bekurwa semere mu mwancho muliriri bali bakunywe kenywe go manyenge keragwa kenyure ke could lead to summary dismissal bantu bali bakunywa kenyugo banyara kwa bakagenda oro Wambugu igarenge ase ekambania yamo nabo igakanyara kwa bagagotoka kale SSML group basement na umungwana w'Mugurunga Julius Kwithaka uyo tagete komanya nganga kialenga kamatebiga igwete bube agamotebirende anyara kwa bagakomotebya atebyo moneno yanga niga igwete bube na umonchu muri linkwara baliga igabatebanga abakamotebya Wambugu agendero somanya nachiko bagagotebyo moneno ye ngakigwete bube nalio umonchu muri yarorekanete ngagachagete kwa gakubura na ndekerate nitakamba korekana gako baya kagustaga operational manager gusoma manager mutenete akanyora Wambugu kale ase kibara na ase chinga kichu akarorekana gotwara chinga kichinko kale mere mukolende kirabanyara ko babago chicha bagataka ko mukolende iguru kwa kumupima barosa maruna roro aganyora daro kolende kirabutwa agachaka ndese kigambiro kirabona igetororo agatebyo umuneke binanga nigabwa to muchando kurunga auto brewery syndrome bali barabanyagitali bataka bali kitoko tusome binte binge sada agiri toko buguli chi concept muchando yokurunga ABS
bagatebanga enda nigo yabwato muchando na nigo yarenge komwa chinga kichinko ngwe kiraringe segasi igento kiabetereti arangeli umunyagitari oyo yakirachicha tachieti ko bagakoerera burunge ucia somo na chebinanga ningi keirerete mongwano yo akarorekana gutwara umuchando yo kurugunga auto brewery syndrome mwanchumuligereri na namono onabokonyara ko bagokurigerelinga ningi kelikeroro no mwelio buna ekegambero gianchira netenga mongwano nonya gwatwaji sentence jichintambe ai no molebi kwalingi igini ekongiyo nande movie nere twaka watchiri muswati yo mabagatse banga akunywa mariogo sana mariogo yogotindia akagenda chinseme njima sense ya America agakolerwa testing agatoka ngatari gutumia ikabana ndomo gogochia se fans bae akendo mutari ainabwate nari kora inyoranga testing nero reko tebekene kera kwakore unengi bali bakora security uko unge backup ngurangeli gwero manya igongo chiuri gupimo backup igongo irure AR bachikorera gosenga kyonywete gaikekera ego kengana abantu bali basiritie gas muna boneka bona mambito gukwana iga twisiku igure simu think at some point ritochi ukore tuyigore simu tubarwa barori bali babute twegas kubwatekana no bunyu bwamaru igogo botindia mbo bwate na rubo bibwaye kono manjito murya se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na kabere page 7 niyo gukwande igoro y'abarwaire bwo cancer asenya gitali ya Kenyatta National Hospital ndo baitinganere nyagitali ya nega Nairobi nonye yatwalire kibura buro manjito murya aiga gukwana igoro y'abarwaire abo buna bagotebe machine ekorokwa tena tebe ni machine yale gukora radiotherapy machine yo asenya gitali bagotebanga bono ni mitinyeta tokorweba ya saligete ye ikorwe bisalika na teraba ye koroswo manjito mulyelia asaba roira bagoteba bono ni go bidi bainde chi private hospitals sinya gitali cyabanyene asiba gwakana chisiringi chimisano nemo na boigo murobiri lyosha tori gukora emirama sinya gitali icho wetira asekyo mbigya DCI na boigo kyare nigo batebirenga nigo bago chikobeke merobiri okwenekya buna machine yungo berige koroswa iri nyareke gokonya abaruira sinya gitali yo tokomanywa ngabanya abarwaire bono nigo bako ikarora sinya gitali yubare apange ne machine yibuna yanyaritike gusarika teriko nyara ke gokonya abaruira sinsemi tokomanywa ngawika gwetani abarwaire myeyemo kunyara bale bago ikira na sinya gitali yo eyomochi o Nairobi kolende abekunyara ke gokonya nabaroira 50 abaroire emeronge 5 ababandi banyara bakogenda sinye gitali cyabanyene korendega igando cyo mwanjito murgire bagotemange machine eyo nigo bagusabe serikali nyari ke goswani nabego bari batinirete ewizara yobo cyano banyare bagokonya abaroira abo nabakunyara ko gwesomera mugano yo asobwagare orale test kiri kikunyara cyigokorerwa abaroira abo nabego gwikira boni gabo nabo bwato muchando monene korene esa una kwanire SMedia yoborwairo manchito murgena ndengo koira se gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nige okwanire gorio kio mtata oyoromo senator we county ya Busia ni county ya Busia manchito murgena na wago kwanire goro yomoro byo korkwanga social health insurance fund tumaitenerie ko kora magana yechibese social health authority yabwato ko bokonyi yari ya magana yechibeso manchito murigeria bo nigo bagotebanga ekigambero nigo kyabete kego kwanira igoro yechi billion yemeyemo na inye echo cyabete kigosira wetera somorobirio yo asekigambero kegotebanga murobirio yo nigo okoletwa century ya bwango batachiye tukorigerio byabwae nabo igegati ibintu byaganiri korigererigwa iryo cyake ko kole mirimo egase gazeti ya The Daily Nation bagoteba nditko umurobirio cyake to kole mirimo igo yarengo mu etarike yemo umutinyi 10 mwaka bw'ikiribubere meronge bere na inye 24 nariyo cyagete ko mirimo kolende bagoteba gwikiramo nigo murobirio yo nigo bwato botutuka no mwanchito murgeria asibatebiringa nere biyonyare gukorigererigwa kolende nigo batebire nonye no kubwato ko bokonyi kwae ukikorigererigwa mwanchito murgeria yengwetero kiyo mtata na gotebinga no mo senator Busia nyaritika wikase kigambiro na goteba buna umurobirio yo no bwate obotutukanu nabo kunyara ko wesomera ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere na ndenkuirani ase page ya 5 na kabere
nigo kwanira iguru ya Winnie Odinga uyoro mwana wa Raila Amolo Odinga uyugo ikirabo nigo Mwanchito Mulgeria ori Nyagusira mutambe nigo ngotebagali Nyagusira kiagera emetienyi ya ebono tokobarantira bana no ene mwaka kurwa bakagusira Mwanchito Mulgeria Winnie Odinga nigaga kolide ne kiombe gekoro kwanga East African Legislative Assembly era korende bono nigo abara ikurwase county ya Nairobi ba ODM banyarite bakomo chikomochora achikobo mokonyi wikia mikyo korende nigo bono aborai Gladys Wanga oyore omugavana we county ya Homa Bay na ndoromo chairperson wikia mikyo nabegondoche Junet Mohamed oyore omwembio Suna East nerabet kagotebanga asitarikicirie 25 ibere 27 keraba guchigotwara NDC ndabo baguchigotwara gutwara Mwanchito Mulgeria gikaro nigo batebiringa ayutari gatiali baguchigokwanira ayunigari achigokwanirwa gucho mweri bo mwaka batebiringa tari ayi baguchigokwanira igoro yere gochoro kobomo konyi oje so ango yae Oburu Odinga Mwanchito Mulgeria uyoro muraibu kiameki kya ODM nabukunyara ko gwesomera se gazeti ye nabege gatia jana kiri bagukwanira baguchikunyara bagukwanira igoro yo kubwaterana kwabo na UDA nabo bagukwanira Mwanchito Mulgeria se gazeti ye kira bagotebanga NEC baguchikutwara egikaro kyabo na eboigo digantebe NDC na baguchikunyara bagukwanira egatia mange ikiameki kebwate nabege gatia likegochikikirania mwaka olio 2027 nabagwe somera subagale mugano inora se gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere Mwanchito Mulgeria unachia berensa ya monita kemeronge 35 taete tuyaligane togendo mutimo gukurenda mangana tuguchikoba tukoirana togotegerera negati yenkwana yomo seneto yokuruko kyo mtata sakwanirete igoro yokiro mwana ko iburwense ya Kenya nigabwata makabese y'ichishiringi 10 kiribu 10 ibere gochia serikali kiri kubwatekana kiri bagonyara kwabago kabesa murobeli rw'iki seminto yoligereli olio konyara kwabago gwakanirwa ne serikali gotira abana bali ASET University tobe tukuyokwanira asenchira bikirano na manda na yanda manga mange sawa sawa Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Kwarusi gutaro rugendo rutambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao. Nkoni tore
electronic appliances chonse buna ebirabu power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwate phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sugusia electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi totalera somo chokebirigo naboiga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Manchumulili chetire chitaike merongene maiga yense ya mese mambia. Bono kagireto mo direct itobye kile clip ekyo kia omo senator Okiya Omtatah taeteto chake na kirokyo toigunga ninkia kwaniteli tukuligoro tumanya kwa batoko ndubusu. Manchumulili anamono tonyara kwa batogo tegerera kumanyanga ninki kilikigendete bono iga kigambero nigo nyara kwa kegotenenia oko unenki wako omuna chevina olio obtendete ekina kyo bategerera igoro ya makabeso Rafael Tuju ayibagotebanga akubwatanigu ne bengi ya East African Development Bank agoteba alese kirengo ke billion ya menu gutakia ndo mwancho muligiri nabo nyara kwa bago kuligiri na namono ochiko konigo kwa ruwe tugoro ase ikegambero ukilia kia nyarto kabage gotebanga nigo bono kia tigire gochikobage kumurangilia omo unechebina okurukunga wayu amongare abwese batebanga niga tagete koba gakoegwa ama kimwanchu muligire nigo bateba kineke nigo kyobwatanigwa ne billion ya menu gutakia ndaya makabeso ayuale gati yoyo kabiru mu waziri ya serikali yomuske Uhuru Kenyatta Rafael Tuju na baigone bengi kurunga East African Development Bank no mugano twaro rasa matukabwango una Rafael Tuju akonyara kabakago kwa mwanchu muligire nabo kwesomera CPG gatano kabire na komanyanga ningi kelikeroro nabo igaseke gambero nigo yoteba omo wakanugo sogo chaki ukumurubelyo chief oyotenete ekeganja keligia sha nigo bateba nigo bunete amachiko alia yoboene ya abaganiri ko bagakolirira umwanchu muligire kine kigegitugubosyo naswagateba nga nigo bono serikali ya Kenya kwanza ya nyarte ko bageko turwachira ko chiasaba Kenya ngane chiko bage gukora amaunchureri yamanene gochia ase sector yoborwalia nabo igo mwanchu mulisi batabanga gwikira boni ganige korekana umurobelyo yo onyara ko bagokubuna oboene bwa abantu na boyigiswa ko bagokwanira igoro yo oboene buli bagoteba buli ase katiba muganole ase page gatano kabere ye gazeti ya The Standard. Director gonteringi clip kirigia Okiya Omtatah nkere tayari yara tobekera mani gukwanira na ndendo chega chiseminchi kwanira. Okay. Consider this. Every child born in Kenya today inherits an implicit debt share of roughly 200,000 shillings. They are born into a liability for projects they had no say in approving, and benefits they may never see. This is not just physical imprudence, it's a profound injustice. How did we arrive here? And how do we restore accountability? The path has been paved with an architecture of opacity that undermines democratic oversight. We have witnessed a proliferation of alternative financing methods, such as securitizing the future levies and creating hidden contingent liabilities that deliberately bypass parliamentary scrutiny. A recent political economy analysis confirms what many suspect, that is, elite interests dominate budget making. Manjito Muligeria ina maseneta bwe county ya Busia kurukwanga Okiya Omtatah kuri no manjito Muligeria tutegarita senseme yechisemi
aigasi gazeti ya The Nation page ya gatatu nige gukwanire garo ya boroki wasiche skuru asaba gotebanga bone serikali nigo yabwenete ko bwatoka bilioni 4 na nuguta isano na isatu njo sinyali chigo konya umuchando gwendagira asiche skuru togotebanga feeding program iri asiche skuru manjito mulyeria korene kanyarage ko bwatoka esku yitibase icyuma njito mulyeria nigo chire chinge bagoteba ucyasiche skuru chibase cyaganire ko bwatokwa nigo cyalenge 7.8 billion bakanyara bako bwatoka 4.8 billion ichiba gotebanga nigo chire enusu angenusu yakiribaganira ko bwatoka kore nabagotebanga ogota bwatoka kibese icyonsi bono nigo ko chikorento mu cyando asiche skuru asibatebirenga angemo nabantu bari bamenyata asiche nsemo kiriya kitabwati amache nabigo kisemo kiriya bono cyanyate chikonyore mbure nyinge kurwa notisa ni mwanjito muri bagotebanga kinseme cyo konyoranga kibwatimbura nekere mbura yakire kwanyoranga nigo kigotwa etoigo bono nigo bagotebanga omuchando bwinchara nigo gochiko kwera baroki wabange batari kunyara bagwikirana sikuru bagotebanga aborokiwa gwetane milioni 2 na nugutaye isano nemo nigo bakagire gochye gotige skuru saguriyo muchando bwinchara na boigomna nagotebiri serikali weterase omuswada woko bwatoka kibese ucyasi skuru gose financial year 2025-2026 kibese yaganire ko bwatoka ucyasi skuru nigo cyalenge 7.8 billion lakini serikali ikabage ko bwatoka 4.8 billion bagotebanga ni kibese chinke kitego kikunyara gukonyana asichi skuru igoso gazeti ya The Nation manjito mulyeria nigo mono bagokwana chinsemo cha notistan asabagotebanga boniga nige toigo ega saine kwene kiwasi chinseme icho cyabeire chikonyoro muchando wo murakera kulinda serikali nabige kyombekeria United Nations manjito mulyeria World Health Organization niyo yatebiringa bachikoriya chinchira baranyare bagokonya boroki wabo banyare bakugenda na masomo abo manjito mulyeria no mugana orasi gazeti ya The Nation ase page ya gatatu nabo igongo gotebinga kero konyoranga no bwatendagira se nyumba yago usenkoragira ole no nyenkabira siritko mwakiro munguru ngambiya mone kyagera mbala konyoragirie mbure tayo bacandegete nekere mburero mwanchito mulyeria kwanyora badi bacandegete kyagera no morakera netoigo achumuligeli mogano yu na kwayegure na mangale ase chigazeti Diana natakanda raswa ase umurobili bwokurwa kibese gucia saborokiwa bali ase university mugano urese page ya gatanu batabanga umurobili we serikali ya William Ruto wokunyara kwa bake gotenera enchira abana bali bagasoma ase university bakonyara kwa baba koegwa enibo yoko bakonya gosoma ase school eyo nigo kororekana noro urasa maiso yoko gwa kilibagoteba bilioni 20 na kianda ngutaisana boniga nigo chigotakeire ikinyara kwa bachigo tumeka gwakana school fees na bakonya abana bugosoma ase university ni college kurende bonige bibao nigo byarorekanira umwanchu muri lesi bagateba umurubili yo nige kwamba kororekana nga nigo bwato muchando manne bw'ikibese umurubili rose tigwe eliyo nyara kwa bago gotinya oliyo kabere umukuru ku help nigo bonigo mwanchu muri bateba obugureti abana kiribu kiminye 35 bere kimisano na 43 asbagare goteba bonigo mwanchu muri gili nigo onchakire ko bago korora umuchando yo manne bw'utatwara kibese asbagare goteba nigo bonigo mwanchu muri bakare ko baba kubugulia abana kubwatekana nenchirili babwate yo bunyamasi bw'ikibese nabo igose bakare goteba murubili nigo bwato muchando gaiganindo chomo muliki omonene oliyo kobaga koba ase secretary y'ikisemi kiri cyekerengo kegoro Beatrice okurukunga Beatrice Inyangala asachiete bosyo bwe Senate iliyo chikobaga kwarero mwanchu muligirili nabo kunyara koba ko gosoma na koranga ningi kilikero mugano ole page ya gatano aso kunyara koba ko gwesomera na kumanyanga ningi kilikiganiri mugano ole sepeji ya kianda ye gazeti ya The Standard ni wogo kwanera igoro ye line yago iliyo bwate yesimi gotaga tumikira matuka maga gochi kwa kalitu kulinde ubwetegeli mete kwanyore kaliko bage kurangeria umuntu ndeboneke gambero nigo kya rugo chikanga bali bagotenera oboni bw'ikiraini chikambani kiriya cy'ikiraini tibaba sako babako na eraini yabo yesimi batarakomanya kubwatekana na umunakebina ogurunga mugambi nigabateba enamba yesimi nigere egento ge kurugunge getambulisho yekumanyia umuntu asaberete na nigebwate
data gose amanganaria ara abene uche sumuntu yu nabono iga bagotebanga nigo lichi koliriria chetenga emitinye 3 kerera ini kororekana etali gutumeka nige kunyara kabaga konigwa kurende bono batebirenga nige takeire bono iga egenda sigika kimitinye 5 nomo nabo igo banyara ko bagotumeka kiri bagotebanga baligie nchira bagokumanyingira ini yago batarayona na nigo bonere dormant igo bagale gotebanga ekiroko na ne line yo muntu kebwate gende kurunga special information yakoreto muchando mwancho muri mugano uyu nigo lese page ya Kianda asibalichira ini chia bachite gwaka bakagenda iruka buna rero abantu bagenda bali chinse chisco kwanyora unfortunately enamba yae yabeire off kera rura hiyo gakwirana atete kuri niyo namba yayo nyora ekurangiri Diana ya chenchiri na most friends na bwata gete ko hook up ne nambe gachiko bakira bona yabega asenko ko retrieve information ili atakere yabega asenko nabo gwesomera umwanchu muri mugano yole page ya Kianda ye gazeti ya The Standard yoko bwatera na egati serikali ya Kenya na serikali ya United Kingdom gose bongereza asese miliyoko ranga ngonyara kwa bako bwatera na secretary ya banajeshi no mugano yo page nero ya Kianda swako babago kwanera ngakibara chiko bako bwatera na sama egeli nabo igo kunyara kwa bako genda busio asese miliya na nyuki mugano yo nabo gwesomera umanyenga niki kiroro Manjito Muligire togocha gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 nigo gukwanira igoro ya borokio niko baruka borokio bali ba NYS yo Manjito Muligire aiga nigo bagukwanira igoro ya NYS asbagotti babuna nigo bono aborokio bali bakunyara bakobekirwa kigutwa kera bakorera amasomo abo asechinsemo kiria cha NYS bono baguchikonyara bakwewe emirimo weterase security farms kemo kwa na security farms yo Manjito Muligire ne chikamboni chiri chikonyara chiko balikia balia bako security innocent bakolenta obulendi bakolenda bono bateba chikampani chiri chabantu bene private security farms chitakire chiri usigu bali bakolenda kigurunga government installations se chiabis chiti serikali bone kiombe kia NYS gitakire chikobage gutumeka gako guchigasi icho Akibagatebanga why security firms may lose to NYS instead jobs race. Manjito Muligire mugano yino rase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nigo bete kugukwanirwa ose nigo bete kugukwanirwa omo tenirwa basubati ase county ya Kilifi yokorkwanga get ready mbeyu yotebetenga NYS na barbo tikabanyale bakwegwa chigasi ase private sectors na boigo chikamboni chirichia serikali banyari na baruba kwenyorera emirobiro agotebanga nenchireyemo yokolenta emiremo guchia sabasae bali babekiro chigutwa na boigo banyare bakolenda engere yabo na boigo kwenyorera engere Manjito Muligire no mugano ra gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 na bagwe somera boiga gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nemo nigo gukwanira igoro yo muraiwense ya Kenya ekerari gukwanira igoro ya affordable housing chigo chinyomba chiria chamagolya inso Manjito Muligire agotebanga nonye abarikurwase United Opposition gusebali bakwameria serikali bagoteba buna chinyombe echo chirigo chiko bakonya abananchi aiga keralenga chinsemo cha Western nigatebetenga nenchireyemo yuko chikwenekia buna abananchi ba Kenya ngomenya barasi nyomba chingia nabayigo banyale bakwenyorera ebitoki wetera sobwa gachiburi bokorwa se chinyombe echo igani gachete korototo morobiro yo asensemo ya Vihiga county ya Figo Manjito Muligire chinsemo cha Majengo ase enyomba ya mando chigageri kirenga ni boma yangu aigana babete gakoyero toto Manjito Muligire abokunyara ko wesomera asobwa garo Manjito Muligire mugano yo uyo minto innocent tumetusino bwato mugano kurwa sinseme icho chendo chinko endase te toyo gabu nimbwate mega nebere ndaligere liga igase egazeti ya The Standard anemono asenta takabanguligerelia omochando se university ya University of Nairobi senseme liwagateba ya Thogoto Mwancho Muligire abune senseme ya Kikuyu asibakare gotebanga bono mochando nigo bwatekire asensemo ya Thogoto egati ya abahoro kiwa bali ase University ya Nairobi ose University of Nairobi nabamenyi benseme US bakobwatekana bagatebanga nigo oboke bago bwabukire nabo igo boibi nabo igo aso
orokiwo yomo anyara ko bagago itwe bono Dean of Students Dean of Studies we University ya University of Nairobi enseme ya Kikuyu campus niganyara ko bagakolika liuko liko nyara ko bagago saba nga aborokiwa bayiguli bagali gosoma ko ruchinga chiabo yakogera bali bakonyara ko bakogenda ase skuru nigo bakale ko bakoira na bayitera emechande menge asama tukabwango igani ko bakale goteba nga nigo bona abana banyara ko babago itumu ntoyomo uyu otebekana kunyara ko bagakura umwanafunzi simi yaya asenseme y'umucando y'umunchu muligele noro nigo gukwanera igoro yaborokiwa bali ese University kurunga Presbyterian University of East Africa nere kurunga PCA mwanchu muligele nabo gonyara kubagwa somere PGU onya abana barabu kwekoro mugusi abana na ubu chisemi no togosomye nabo kumanyanga ninki kegendete asenseme yu onyara kubagwa kwimanyira nga ningi keli babere bagokwanera umwancho muligirali nakoranga nga kikere omugavana abwe county ya Nairobi Johnson Sakaja igorontu arengege na Richard Onsongo tukakwanera igoro ichinsemo kirichia amache n'abantu babere bakwagacha kinyomboro mugavana bono nigatebire nigo kinyomba kirikira ase chinke bukirichia amache bachikoba babo kirusioro anamona asa maisabe kira sensemo ya Westgate Mall bakare tebango ubwa magacho ala sensemeyo ni gamigereti egento iguru kwa makarabati ali amacha gwetera nigo batete babe bakwigorera amacha ayu anyara ko bagasoka ni chinguru chiaye na namone egento ikikobaga yokorekana sobwa ngo igo mwanchu muligeli nigo bachikoba bakwigera chinyumba nandi chinsemo kiri chia Kirimani asensemeli kunga kirichwa nero negatie chinsemo kirichi chikoba chikorusiwa amagacho batebanga nigo batagete bayigore asama chako nyara ko gakogenda nanda tabwati umuchando nigo mwanchu muligeli mbure nyinge agenda takora tumuchando umonge asense ya Kenya no sentio bogano ino chinora se gazeti ya The Nation page 10 aiga se gazeti eni wabago kwanere goro yistariki emerongevere kagitendero mutinyo mwanchito muligelia gweka chitariki emerongevere na inye 20th to 24th mutinyo mwanchito muligelia bali bakoligeria lire usaba tatibe beliro mwanchito muligelia nigo batebiri ngembure nyinge nigega ni irigo chigotwa usenigeregeretie ochoto imense ya Kenya asoko manyigwanga chinsemo chana manjala nabo igo Trans Nzoia negatia chiri chigenderete gotwa abantu abange nigo batabwati asiba gukorera bomenye bwabo gusasa bakobera kurinda iganto tebiria county ya Kisumu Kakamega Nakuru Kiambu Narok ne chigatie chinde chiria chiriange nigembure nyige gagiriko chikotwa ase county ya Nyamiro mwanjito muligere ne county ya Kisii eregatie chi county chiri chiko chikonyole mbure nyinge gonga ko chakira chitariki chia lero chitariki emerongevere beka chitariki emerongevere na inye 24th mbure nyinge ne ligere iriko chikwene kiwasi chinsemo wantu ba Nairobi mwanjito muligere na bari barasi chinsemo chiria cha landslides erigeyo mara kwetiringo batebiri ngabagendere gusuka bali batarasuke banyale bakwenyolero bominyo bwabwangu kolende aiga Innocent boy ko katugo kwanira account ya Nairobi na ko kwanira aiga bagukwanira igoro ya City Hall gochikobwaterera ne bengi ya Sidian Bank kwene kyabuna gochabale ko collective bango ebengi ya Sidian nero umugavana nganye tigo chibiganje byabo bono igo kubwatera no kulende batete kuligera ligunga kibachiko baga kolemeremo anemo nabona watebiro go collective bango na bintu binde o collective bango na kunataka onte igego receive bengi tego chiko sanya bango lakini boneke ganche kigyo kubika chibesiri chiasangiri uchiye bango Sidian ni chigende se ebengi ya Sidian matemo governor bwe county ya Nairobi Sakaja na chete bosibwe bunge kwa rangi ya kwa ranganyetie ebigancha kurwa sebengende akabira kwanero ko sangiri bagoteba nga chi billion yatabu gatogete iko chire 13.8 billion echi chaireire bachikogenda sebenge ya Sidian wancho muligeli nabo gwesomera CPGU ya Kalengere Diana ebengi ya Sidian emugano yu okore se gazeti ya The Nation page 10 okay umugano no lega igo kubwatania omubunge Anthony Kebagendi ole CPG 10 swagoteba omubungo Kitutu Church South Anthony Kebagendi onyoliro mweso kurwa seke gambero kya High Court asiboniga kyanyara ko bagiye gucika airanigwa ase bunge
Anthony Kibagendi ni gasereti gwe kurua se bunge no monogeri gwe bunge yu kubwatekana ne chingwana akoleta segetaseni akemo ekeraringa senkwana ya mambia sakwanete igoro ye embwere ase bunge yu na namona asale goteba nganigo ekwamba kororekana ababunge bale sense mebetete nenereti bakonyara ko babakogorwa aso obo bakogorwa aso bwango sana nando asenchireliyo oboraisi ketateba igo bono rende nigo bona nyarte ko bakonyora mweso asanyarte ko bakakogenda busyo bwa umune chibinugurunga Bahati wa Muye uyo mwetegende igurunga conservatory orders chiyo chikoba chikumuirania gochia ase ensemeyu nyumba ya gwita sensemo ya Westlands nigo yatigete monto yo mo kasireti ubugima bwae maega ye nyumba yu yabwata maronge 22 yanyarte ko bagekwago kalitu kuli alingelia Jumatano mwenchu muligeli nabo igo ikanyara ko bakegotiga umonto yo mugasireti ubugima na abandi bakanyara ko bakonyora chingo machintindia ya niga enekiwe no mo Nairobi Regional Police Commander okuruku Isa Muhammad uyobetega goteba ayumwe nchumuligi na mange nabo gonyara ko bagwesomera nabo igo onyara ko bagokumanyanga ningi keroro amange alega iga ninto chaka goteba kirumugano nore ne meaning yaya kuri no mugano nore na ase gazeti ya The Daily Nation Diana okare goteba ngabono ase obwango iga nige ebango ye echi ebango ya isano asemia 5% yanyara ko bagegwetigwa egendo yachiko bagekoirira chisimi go kinya ligo lili yabo ne laptop 5% increase yoko chisimi ne laptop ngo bali twanyore tukora chisimi kiri chingia ne laptop to myoke chiro zitairi bado chisimi chingia nduraje weka maboko lakini ataire bali tutarajigora senego yasabire obo nengi bokorekana sobwango komanyanga obo tutukanu boli bogotebekana no bukurumi boko bwatigwa kubwatekana nena chiarwete ne kiombe kia Afcon egikianya atikabage gukwanera igoro ya ekeminano kilkia ringe gati ya Morocco na Senegal ase Senegal yabwete asegeti kolende bono nigo bono Morocco ya tubo buyo boko bwatekana na gilwate abanga interpretation yarwete kurwa ase ekiombe kia Afcon na mange Manchito mogere na nchengo gotigara mugano yomo kurwase gazeti ya The Daily Nation remna aba MCA bako lingoli wa guseba kuboli bwali na bakunyara bako saba chimilioni 822 chimilioni chimi isano na ibere emeronge ibere na ibere banyale bako genda sisabali chiabo travel usiasiese chisko wancho muligeli wikira habu ngaitenga twikiro mwelio bona toko ende se cartoon aba mugano no le page 10 onyore chinga kibwe somere ngaba subati bakali go suba bago siri ubimo bwa bekara bachiko bakonyora abana esibakale ko bagoteba nga abana abasubati 15 na abane 92 nigo babere bakororekana bago siria ubugima bwa basibakale goteba ayu na baranyarekana silitukeli mo 15 mothers bago siri ubugima bwa imense ya Kenya mu baromo ne sana bagoteba no bano ubugima obomo is 2 men lives lost Tianaenda se katoni yane ngagitomo direct tuna bagotubikiraga gwo mwanchito murire sino sentino bwato muganonde na cold mwanchito murire ase gazeti yane ya The Daily Nation imbegete katoni yane ga egando chino Buru Odinga oligati na wabwate nyimbo ya egaiga no agusitoko boko kwayo Winnie Odinga inagote biboni go mwanchito murire ya NDC ariko chiko kwani rubuna guchikoba omokonyo yo Buru Odinga no ariko rumega yaega igamo gusitoko boko mutu ya eneri tundo mwanchito muriereti na insega igando chino muraibensa ko batebi kuja tu keep coming ODM NDC no muraibense igando chino Winnie Odinga babekire wilbare ya yellow igore ikire nga UDA oyo le wilbare igore na aida yole wilbare igore gaita daida babegeta ndoche ya machikoba ebichiri ntangani Winnie Odinga Winnie by the actually Winnie Winnie bwago oburu batenda oburu agomba gusaka badenga nchucha na Gladys wakadera kumuzuguma no mweza daga keep coming yandragocha ODM NDC NDC ngochire kwetia amure njero oburu yarazu kumete Winnie aje takabanga mwina arasi niya kamate bita ucha nando mayina bwate nyimbo motu ako mate biri tude lindo koli butura na ndo isikuli samunyeke kiabo maega ya yekoirana
koranga kiama kiri commenters nini aba rero ikemende tumanyiti kiama nandi kurugoro gari rire full ike bande kina kibatagete kera tu kwadera igo mungwana yo mogoro Cleophas Malala tebete ese bintu binde binge byonsi pinta manyeti lakini genteke mo kilima nyetenga 2027 tingo mo support go tingo mo boko Moske William Ruto. Tingo nyara kaba kingo Betray Kenyans. Togenda se katuni erese gazeti ya The Standard page 12 gakare koro kia litatuliria mare amwamireti. It is going to rain cats and dogs again. Go chire go tu mbule nyingo mwanchomo ligeli. Mbule chikobage go tunoro chebuna yagendre koleta kilitokoteba floods as omochyo yo Nairobi ni chinsemo nabo kunyara kwabago wesomera twakode nsemo yaito gazeti ene tigaliti megane tango chiko kirosie gazeti yane ogonganjira nkwanire tu aka sentence yakamo kurwa se opinion ekobolia grochiro yo muri getakubolia nga onyo opposition batabuga tibongo babuga tigasi bagokora tibabuga tichife ya mati chiabo ekine chifamily mbabuga tiusiane ngia naba abangina babo nigo bakoragera mono ningigeko gero muraibwense nandirinda kuna kubaramira ose ningigeko gera kuna kubakwanira nili boliro yo muri getai akili kichwani takolire gaseti omanchito muri geria Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo nagira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igobwatira Nensoko TV koigeka chingenjo chomugusi Nensoko TV oboroso bumugusi onye kubwatira ibolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Nensoko TV twakeresimi asena 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabutarira service gutuka samagacho hazi towers egoroba ya gatanu na mo asumucho munene Nairobi Nensoko TV oboroso wumugusi magega ya television ya Nensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene lyokuraria asegete senieke aseriguri lyakebusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayebune motutire bwe chigosori au nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Nensoko TV. Bono ngiguchunjugere kokwariganiria na kokwerera chigosori au obwikiranu.
tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo kiraritko olyo chimamosi igochakira egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tokurwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omukubyo neritko abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni gen Nsoko TV tuchikumirana kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche de anandemo imegata seni gen Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nsoko TV, uboroso bw'umugusi.
Eri Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Muligeli mambiende na ndengia tuikire nsemo yo mweli bumurubili nsoko bwakire. Diana. Mambo. Amina. Ngaki waje. Iyo ndongero takaniri kweva buna lero. Ndongero tatakiri kweva. Mimi naitwa Amina. Amina. Amina mwatene imeni agateba let it be so. Amen. Sasa mimi nimeongeza kwa hiyo amen. Mimi nikakuja na nikasema Amina. Iwe basi Amina. Igabona tago nsalirie tariane. Tigakore to Buswahili iga kigusia kera bate abatiga konde to Buswahili ikone kera bate abate to bujuaji agi bajo muligerere ara to ate abadeke bute kyo muligerere ntwari kurangeri mogeni onde naye tutage tochichega iga tokwane semambia bono kebute ne kyao ikebute de kyao era to ate ko swase nganene sana kurukwa makabeso abeira manene makabesa makabesa abasacha tubwate mechande menge gochikotegerera sinini gagwatebwe ng'ombe ya ruarire wachi kwake hesabu ngakiba mintu mushahara ne turacha kibati nubwate siringi 500 kibationga 500 nasuka sinini ga nachi na igwa kiyayo mwana waselibwe school fees mushahara no nyolire nateba ngaya lende bono nyauma koranga ngwelibwe ya monchenga kane ntegara tasi nini gango chikogenda nchira ate bigunga kai umanyete lirige ndogeli twale wakoraga ali buna gwato tebeti ngenya kaneti na narabuguli kabisa guka kora ategerera kai enderera rende akina ama kabesa twa masacha ntuna letiko tangasa makabesa ito kera beira mange lakini ekigera bono tokonyora abantu bali baje gutubuli gesieli barali ono lende kwate bugumugaka nabwate kali kabeso lyo muntu chiri abere siringi chiribu 50 munginonya kwarenge naye ngo nagosokure liteni liri kuna mosororo ubwatirane no musacha muliyakane mungina nere uchogenda unalere biombe bono no chirera muna chi old age biombe dalibire biombe chibe benichi welfare biombe benkende nabaro bagendaga ali bana gukabesa linde bacha baleta nyumbabu kwaroranga mbachite bakaleta bese bakatukira lakini ndende kwanyolite ni elimo gwate bw'umungino gwikiri siringi 75 kwira ni chekiombe musacha nte gokora kogenda bulende kwana koligi mwabwaterana no mungina likabesa elimo akoraki mwakoraki ya tata kai karairo rango eteni yane mbugate asaba nyateni bane nonye nukia mutatarate abana batara iburwa gusa abana baiburu Kenya ababwate deni ya 200,000 eyibatakire gwakana mbabuguliti kabeseli lakini egerali abuguliti guli arengese gatie merobirieri yoko baroseli ubugima bwa mambia na inje nimbuguliti amakabesa ane aikire chibese chirabe no 1,100 na bera abe matuko mangeti ndagotebya abageni balirende baje gukuiri kabeso lyabo bagorokire ngari Diana bona chinga kigere chikirirende bakubulia bese tulesenga etugo ikaransanse buno mungina tali ukuomana mugaka eteni nere yobwate tiganye kunamire kuri muina nchenya kane mwino ochakire ndotebe ngabanyasira babao na inje ngotemande kuri mia maji kuri muina ndete siringi chiri bu 15 gonya chiarenge 40 na araru 15 aye bono lige 25 Echae tata kana ewie katata innocent kai abanyasira bano ninje nande ngokonya wakana gisina yuko imokia madeni waira sikebati kwa matebi nkonya lakini bwatu muchane ngombe ya rwali waenda si Joshua ikirasi director zake wikirasi Yusuf nabona sende kwansabire nande bono nande inche bono ndi nyumba nando chikonde binga nimbwate kabeso kwanze kabese innocent kero kwa irete ngwatebete
yari kunyarekana ngo tebige kogera na atete gusiri ubusuku bwito gari ritu abwate mechando lakini bonekere ikiri yasinyire yabeire ngasi enkongo sana n'abanyasira bambeire bono naye kuna morore nsemo yawo chakaga bwese deni ye family agutata tigomurigeria changira tebe na kigo aye bese mo yawo akanire tena akanire pia ai ilikuwa yebogore tigiriri tangani innocent iliyo yebogore tigiriri tangani otatebeti aguyaye ikabe abo soko aye bokora ibieka no mate deni nero gotebyo mongi nantu abugori siringi 2000 kawo korore wiki goje ko bwate myo mubuko buga gwa kadete deni yali ugakora tamanye tinge deni yali turagunononya uji kunywe sota igakwa buri unga igobono gwa chinyole ni chisoto kunywera bone deni yekera yachire tuikara sense tuyibwatira no so bwa mere abirigo njana kanire ngagire ndocha twakora ngururu mbe kwari kirayo tate innocent gwaka na ebieka yunze na kanire ngururu ngirwari kirayo ko ligereti yatara bwate simierero nayo ko wanjiro ibwate yana na bwate ye nsoko tibi bwakire nsoko tibi bwakire ayamina ba bwakire bya biore biande kabisa Ewada wogoro kwa Amina. Naitwa Amina. Amina Abudi ama Amini nani? Amina Mohamed. Amini Muhammadi. Ya, ila jina langu kwa siku ya leo. Kamadi. Asante sana Kamadi Amini. Karibu. Amina kale kote wangu mine deni iyo ayebuye kabula kwa yekabesete. Na nje na wana bwatera nenere kabisa. Oma ete Kamadi chinyinge. Kamadi na arwalire gendera. Kamadi chinyinge kinyanyasire. Omusajja agako wendo oboliero. Oira moinaria. Ya nkabwa leta neli tutali konyara kubeka malisiti yogo diti chibese burunge. Wana ya ko omusajja omorongo bano omusajja. Teri muka nyomba iga. Umongi na bono ngatitwamire kaiga. Ngangende se furani na bagonkonya. Naende kwa ebese yo onyere twakaga motebinga omaete liri na agenda Kamadi kiri bwa misini anga na kiki. Bono kuruona tatago kyake sabu na kitogo kirania. Lakini na kiora agenda omo muguko okimanyete igo bwate magirete 100. Mobodi. Ira moinaria. Akara wa fani ruwe kwa mana utakanga magireti bono nali uta kwanta ingo ma to mongira lero abantu abuna bachira ne deni ya ombwate. Aseki. Omo amate kaibu ache to kuri ni uta kumbekera bona karagwa karusi uchi ango mutikara bosa. Bagali tukulia Ramadhani igoro. Bagali tukulia Ramadhani igoro. Bagali tukulia Ramadhani igoro mugo to kwanira buna mutagete. Aya Ramadhani igwa. Gari swali dira abudi kaiga. No manya tenjoke. Iroche kogenda service icha. Akara kwa nene tije goti ego tingi naria sobo obo tugoria. Asege tije keria. Ora nyaka. Osonyo bolinga nikyo gokora abukwane na kiera koiranerie. Itugolinde ni jente mera gini matre gotigero muburera. Bone joke. Yako na yale dama kabeso. Okay. Ekero yale dama kabesa ya kwa bolinga akware tatari kabesa eri akware koira oroserie bareria oroserie sukuru eria. Omana gotaka gokorasa. Inga nini yako garoko mboli kiagara nincho mugaka bwenkenge ayo mugaka bwenko tai kubweterana na bantu bao bia mono Kamadi asogotebe obwene sawa Kamadi Kamadi itukuligia Kamadi ukanire era soka TV bwakire bia ngoto kwa nere mambia bono yando ya mwana ndio kwa yaya sanda
Nduki. Nduki ngakio ndada. Ndonda teben kiteni chirimbe. Ne teni yeye kira kikwanye rusia. Manye tegenda gweko bona kikamiri mono. Mangana ye kiteni akonyara gotono mongino rusi dikiba tebyo gotomo gako rusi dikiba takibengi. Motari goshia birangara kingi mogo kolera. Wama kanyaro mongufano weide. Wana lisu wali mwabo linga. Omogaka orusi ye teni omongina namakonya. Kina bonda tebenga omogaka gokorera esa narusi tiru 100 koruga gaikwitu. Ngakolere PCD ngakolere PCD. Lakini nere biya indakobori nande ogani irio tebo utarachirusi gosekero gwajitumire ngakikyo gana iri gokwana. Okay onye gwachirusi mugaso kanotara kwana nyomba nabogo ikaransa te mongina ngana rusi tikibesa noti nakotebeti nakolere PCD omongina rigereria aranya kene ebinde bya rusi ati evidence gotigotengana babo nyaria kali gochimoino gokorere ebito byao aye kali bono bochika bwao Nduki. Nduki. asegeterga iganga Nduki. mongina naro rusi tie byombe mota ni pen lakini igabwataine no mongina oro omugaka no mongina oro memo gochigokero mogaka mudaya bese chi lakini rende indo chebito bigendete ko banyora igo bono ase nyomba mogo ikaraso bono motapia no mokungu onye mokungu kwanyore de maje bebyo mogaka na nyore emergency na korete gana iga igenda bya korokana lakini amangana yo kobisana family geko kune kambi yama. Nduki. Asante. Nduki okanire nanjire sana. Tarabwate kwa kwa. Ngai yaruira mangana ya bono. Diana esime kwa bwata kwa chaka kungaina abantu. Soka TV bwakire. Bwakire buya. Muto kwa nere mabia bono. Beyande ngoro kwa Frey kururuai. Ah. Innocent ya buno mosani onenje baiga. I'm Frey. Oh. Gagigende sema ya neze mabia bono zelietalia tata. Biado mwano vito ya kiogende terwa yao. Ruai ya tole. Igitaseni mbuya kirabu. Mbuya kere pike kwaje nyombanda ombaligeretia. Asante sana. Genda waraso mjadala. Omojada we lideni. Naragatanga amaite amade naragere family nge cyabone kiro ko yara mami ramu tideni gose kusiyadia. Wata gustogeranga abantu bakire gusakoranga ng'ombe. Manya. Bone ingwa tebe tugu kwaje kanyanda bakire gusakora. Nda sije ngote baiga. Onya kwa tawa tekero ko bugorie deni. Nenda ba ko ta gusakora ja konte. Avre yodino zed. Avre yodino zed mogo kwa dere mabia lero. Tomanyete na epi lakini akena kero kirende. Kwa tabla bisuri no deni yago. Kabisa. Because msana batande kile to mata msana mogu kuta kwa kana straight pi. Never. Ah, mogu kuta kwa kana. Doigwete lakini wala bwana never. Doigwete. Bia mona sana. Doigwete nyenjago kwa na never. Okubuga akanire. Na never. Akanire. Remsoka tifi bwakire. Ensoko bwakire, yana bwakire nande. Bwakire biyaka tubona wateba. Muzoli bwe susu soko. Etandira teba karate. Abdala, muzoli bwe susu, omwana ominto, ombwe kaine, rende lieta. Bone mogo kwana na Abdul waiga. Abdul. Na bongo weto mujado robo tense kabisa. Amina nuweje bintago korera. Na bongo weto omete egento kyamana litangani. Ekero muigwana ine nyomba. Ne bangana kabeso bwata kwenda kwa Rusia. Nkora ikarasa muri no mungu na kwa motebiaya. Akabesa kalingo cha ukarusia tokolere APCD. Bona no genda kukarusia uko na na malisitiga. Uko na kanyamaka mushuga. Budget mwabige tumwakoraki. Mwaye bangera yaera mungina tari kunya gutwara wasi kabisa na bego toka kwa gole nyame ine chibese chyo oje ko mweresa ntwariete nyama iri na arete ne yeteni mungina goruge eye kwa arieta ebieka oratika
nabo maswali tali gotoko lakini nyore ngairie ayo kugenda gwakora ibintu bia gukando kwagenda kwa Arusha tuli gukwana wona liriko semware meru mongina gutokotaba akabesa kalimo no utakuminyoka no kaminyora gakeigore tetokurira umuchando wanyore gwakarite mugakura wanyora wona liumana liachakire mongina tali gukwamini enga ya salikire ya okay iko saa zingine karotoka kwa bintu tigatwa bwatera namu karotoka kwa bintu bia mono sana soko tena nekene Abdul asante sana Abdul yokani andara kwa na gente kemo ndara bwate yo mane anda kwa na yaya makabeso talikobuna obwamate amakabeso talikobuna obwamate amakabeso ekarachire tuikaranse tukwana so bwamo tuigwane nga kitoko yakana getigambo ateye mayogotebi era soka TV bwakire wakire bia Pero jimuno nyanga tati obwate simi yeito tata getipi kwa mara lile kumbe mageni haya agari nyumba nyingi cyasarikira abangi n'abangi majority nyingi iko kana yakabesa madeni utari kumanya ko soka ninsari kumbochire kyombo kabesa madeni Isiotegere tugwanji osi soka ko nabisika kwanya abantu bago icheba babwate chinyundo batago ire nyumba ekino ntokote practical nsa bago tagorota manyeti nyumba ya tago bono ugotabeka na bya kuri nyumba ngakiya yani njingu tago ya kuchiba se kijato le mira ngenta ko anoka bya sa tuikora se go chiaro tuikora se ba kuira go chi chidaka chinyinga kwa chidaka chinge kwa nyoro mukungu abegete bikoro tegete bikuta chira igoro ogoli rebi ndokete bikora ta nyumba tiga kumwa abantu mwabwate n'umuntu kajira lete den dia kanire bweka ngamaene weka dauna kubikirwa majukumu otabwanyeti asante sana yana bwate yabona Innocent yabona relax era nsoko TV bwakire Innocent mbole bana de swali bwakire wakiro mwana ominto ni mboli ni swali ngakio gendrede ndiande bana tebana mpaka mubwata na wata kakomboli ni swali na butoka bona mboli lili yacha de bara gidi twateba ngama teni tabaza kubwatikana tabaza kubutore amate no nyapi ekera amate egwetera lirumbeli kongulia madeni igo babwene tako basobwa mobune timu bakanege ko gereji ne cinga kichiege kegeke na are biyombe bya bakungu bakogenda n'abasajja bakogenda byakalire kinyomba inje nakanire Innocent amatebeni egose kironi yaya yo kinyora tigairanie anye tabara tigenda kebwana rata asante sana igenduki nabo kwanga mwera igo asante sana nduki asogote bo maine na nchire sana maite mu rubiri oyo nduki tari ko basaidi ndwe agotebe kamaine wajo buligari jigwete kanga batewanga nanjire zado mu rubiri oyo watesini lenso kati wakire bwakire byango to kwara dere oya goro bajos bajos Begeli yogia beka jinguru begeli yogio bege jinguru weka mawe ni zero na kiwa ijakiri Innocent ama ena tata getiko manya anda taitiko iguba ina pi Jabo no kibe ogo debanga kibe ase chito ekiao ni cyane ni chito kabisa ucyakira abwo mugaka ase kibeze iki kikari ko rugunye ciawo ne cyeito debanga ngwadomera bari cyose text lakini cyane amonaye ni chito lakini cyao osese ni gwe mugaka minto omenye kira try point Barjos oh no no te vaya Lerda ya no voy kabisa ya voy ya que nare
nje bono kiara bono tuteba no murugi onore maite ntaje tine kende yose nyumba wanjirana najire na re treni bokurusamu yango sigotenga ki ine deni mbwatara kera ko bya kambire bono na gwanyikiri king na lingo jara kotenga ki Diana no mai na rusi be sa sigete bono kirtuali etakomo bono kyo onko bono Diana maguro tenga ki ayaka na yu na ndo mayange to komo to menyete komo nyumba lakini karo mechara ya soire ane jogo chapa kyo tenga ki aro moga biasa mbunoga bono tuwende tuwa konya na both side kabisa utakomanya singo usibese toronga chigotete buri monaliga ya barjos na maene kwali gandara wagira jingobi ama ena haringa chibese chikwate basi chiaru barjos ya mwina butinda igubu ya buka kwa kwana tutebanye maene kalgia soke tutebanye soke tutebanye abande barego sinya paka kwa korera kwa swali kabeso utali kwa eresa boni kwa sotere ndi no muntu utali ko tebi bari Jos asante sana bajozi kwa mkubi biya kwa da biya oje kwa korera boina bwa sidayana gukwana na nchiro muru bilio oyo na yago kwanira oyo na yago kwanira era Soko TV bwakire Soko TV bwakire Keyo Riogirie TV Keibone Riogirie TV na turaigwane Hello bwakire bya Keyo Riogirie TV tukwana na ayese nchire ndonge Tiara Keyo Riogirie TV mwanchito muri ye kugwaka na bwa Keyo Riogirie TV era Soko TV bwakire Hello hey Abudi hey Naore tora Oyango wali ngoli swali yo matete ni ya buto kwa yandra kona kundangeria bona ongwante vinci kwa hotel Muzubati abwe samba gento najara nyora Ikiombe kino gitaete goteba mangana mao wetani ali manyete inche narori muchando nuri narori muchando nuri nyumba nasokire nachire nanyorire bese kurwali nje buno musaja ayabuno musaja nachire naretira kabesa kandi igali no yatinko arrest buja nabuli musani ona kwa buli ngaki umwana uyu matoseli gugaiga nagotetika ndarari gebes tune bateba ngango julu kabesa musaja onde tiliko babu masikani maya ebese ya jires kamati no mongino muka obwenyangi omwana oseliwe amugote mesa mubolinga cyomongina no bwata misini umugaka no bwata isini umwana na cyale sikogaiga emesa yoko boruchi besa lakini kamati no emanyete kamati igatogenda mwa kirani kamati otete gatandete ombegete torusikire tororo kamati emesa yoko boruchi besa no nyemanyete ngakia kororekana yoko borwa ekero musajo gotangaza ngabese nchiria no mate mese ibune kororekana buna mugwe minja no musubati ngo borwari bonsi ngo borwari kabisa bamanyanga tobuati mwana maraika mwana nero tumira maraika gaiga gugwara na mwana no tumira maraika Soko TV naro Biyamaro sana mwana no aya norereki wakana mateni alia ta to mino na Soko ya ino babe te moko na ngotebi na Soko ra kabekeri motebi maraika mwana no tumira maraika naro ngugamba Biyamaro sana kamati kamati umetagende kamati ile tora mwenda study ya chitu bakeze serikali urudi uko na madeni yako muri kama guru kamati ya serikali kamati jerero mwana gatuma maraika nara tunjukana ni tabu bora innocent ndo chiyero uikere side yao okay era Soko TV bwakire wala timbu atimu bwakire ya moto kwa nere mambia bono Agiyaba akina bobo mubwata nionete ga kurusi bwembe watarate bafuru nare ga ikankwira nare era Soko TV bwakire
Soko TV bwakire. Soko TV bwakire. Bwakire byango to kwa nere mambia bono. Oyo njochi murara. Kurunyamira na rero mutureti. Mutureti. Nche gongo tebanga. Imo rigereria nse monga nabaga kaboka bago kabesa. Ya yanturi ko rigereria yemo. Omongi nanko gendare nero chio kabesa. Obeke biasara bya. Wono nya bantu baigwana ine nyomba. Ochironte biringe biasara nabegete byayire. Ne batantebetie. Wone sa ulimu anjete igongo tiga igonga bona omusaraba noyo yabugori kiagere biasara nabo bikuyebire pata potea. Mwagali swali elite ugotika igomoko genda sobwa muri tenieli. Lakini ngo bwatire ngi muigwana ine. Mutebi ngalenda kagwachiro mataro imetiga ngo kwamole obugima bagenderera. Abere go mutureti na kyobere to mugambi. Kyobere to mugambi. Igobona tokirigeri chinse mo chionsi. Erinde nalitoko nyana lyo bugima goragenderera kyagara tobeko bo Kristo imena ki. Enkeye ne yabantu babere. Lakini no mutureti no rochinere biyo ire beso tatebetio morugi ogo gosomo anchiogo. Umaeta bagakamba bwato bosoku gote ba maene ngabese lidimbuga. Nasa utumire mwanya abantu mi. So bona beko nyarekana nabera abe ine weakness. Lakini ekara ya abe ire yaikeira bona tukikaranza back to the SMS ya matote benga nkitogo kora the way forward. Inkonye bona ngo korigereria ngatigo irugo chirogoro. Kwaburi biya Ngitere nayo ngitera kwaburi biya mugambi sentigure biya kwaburi biya mugambi jasa gosesenie jasa commenter. Asante sana tigarara gotebiga egerete ni yachire itanga niyo nsabere buna liyo gonsabera mambi yakogera injiri liyo kongakira marunse unsabere liteni litolia kane twensi asobwamo litorusi asobosoku egara liteni likala tobosoku soko bunche baona ndo chinda kutigera bo bwagura kini esi miyo mwanjito muriane gwaka na 37 nabo kunyara ko gwaka na nderi tunyare to gusanga igonga onya nande toraikere namba itu studio mwanjito muriye genda usanga na intwe ndigero 0788666663 078 marakabere 6 maraka5 na tirinere namba yomoero totebigore ya makabesaya ndocho yo minto innocent ya tebalero tumirwa malaika kugamba nabantu batandastand tingubuki bravo buri ko sai go pete musaja ndubwa to bozuku buri otega ya chiabura kwate go bosibwa buri buna Nairobi ya igomanyete busiyo materera isi sana busiye chiwe sora kabese ne chitinga nyeni tulikogora Nairobi otagara tasi niniga irangiye bikoro tayari otagara tasi niniga umwana oseli gwe gitabo otagara tasi nini chinge chimwe leta murega kara mutageti jiko egasi yali gotagara tasi niniga igende gete kiabere gotagara tegusi umuntu osire bono rende nakabesire umuntu minto muina onkonyire lakini ngesekero ukabesa niri byo kwanenga nakabesa kwa igure uno murigeri atebiringa teba byana kabesa ebesete cheko buchere ayara bo kabesa ebika kwa igure bakabasubati ukabesa bakari byombe kwa igunga yaro namabati akari gutagura bogakire 0788666663 nchuga iga mubeke Diana Burunge nga makabesa itogwa kana sobwamo nchumuligeria soferete sembambi yabono liogiria daso koligwa igotoga teba makabesa itogwa kana sobwamo gutwakire simigo chaga iga 0788666663 tukwa na makabesa ale sechinka na namono toga tebe kero gwa kesimigo chaga iga okay liogi kwamanya kwa bako gukwana na intwe wekera gwachire iga Diana ngagirite nga negendete komesa galia abo kunyara kabago tatebinga ningi kire Soko TV bwakire Halo Soko wakire biyango to kwana nere mambi yabono wakire biyawa ali abo studio bwakire biyapi oya agro ku Dr. James magetumira ko ngokoro kubinga ndikianda akabaiga ya ngina ukundo na nesto ukundura naiga asie kongu mono nganga ukundo ari ne kongu akira ya ikire jansi obokungu wasoire amaberango twara bali makanende bakoro bali umwaka omuntu bwakende Yona ale bataya baiga
tiga bichira amo lakini wote kuchira amo uronge ko mukubwa korokia nadi no ne chumbira abo nyoba ukani nditumba ati bagoteba tabu atikende lakini enyombese emocha ninga ya yiro kwe ngobe chibese chia chia yirire nyumba esanye kunde ke to komanya agugunde kamono oje anyandi limwanya kana mwabe kakonya na nyumba okonya na kudio na terete sagero kwa maana kwari okay Asante sana. Je mwango kiriri tukulie Juma bakaka abua chakire gocha. Mungu na ne. Lakini umanye ngatarate banga nerebia. Umanye nga bado no ara so mjadara. Aya. Tiana rabwate simhije. Rensoka TV bwakire. Rensoka TV bwakire. Ngo to kwa nere mambia bono. Mambia bono mu kwa no muntu kurunga Chelsea ndamu boli. Kurwa ikuruma. Ogitutu chache constituency. No chene kaseni. Chache north gose south. Chache north. Okay. Niga nare gukwana igoro yeri deni. Kwanira aya buya. Ri deni rirolyo na umukubwatera na ekero moteba neti na ndu mwigene. Mbia mono. Chi condition cia bujirabo. Ri deni rirolyo na ekero muigwana ine. Kero muigwana ine. Mbia mono sana. Elito taigwana ini takana. Kakitinge namo na chabu wangu tarabori lakini. Kusawo kwabira. Enyenje kwamba karorekana uko ira baligiriri bane aga. Abaligiriri abana abaito twezi ejero uko baira gota tekoba on. Gota tuba bege babezemo yaga. That is a situation, not a destiny. Kai. Renso kwa TV bwakire. Bwakire ngotokwa nere mambia bono. Ngo to kwa na nere. Ogo na Zakari amu guru kwe. Aya Zakari. Mako. Buyoro mwana minto. Ya ndara kini mimi kingwa ka. Minto go chara te ba guru. Wakare no nyono ulikuwa bolidi swali kwenye ntara kora na nere. Nere lima itingwa kale. Ndemo gwikake. Igo ndema ndo cia sore. Liswali lya innocent na bwate no nyetwa kora bwango. Ntwe ndebanga. Na bugwa kanekero otebiri. Anyway, Rensoka TV bwakire. Ati abutoka. Twiranire bono. Zakari na ndo iranira sembeo. Zakari tebango. Ore rari gukwana iga. Amagara ya mateni. Ono ntebi mubuga karo muswati uchire imuki yebese eke ombegete tantebe. Nakinda imuke njiko muhakanera. Takotebe tinyuranga takotebe. Wano rene getro mungino go bona abantu bacha go chaga ba go musakora na bera abe muchando mwago minto. Wano go somo zaba go sitika go ribuka ko monyeru na chita ka go lyari. Kabisa kabisa. Rento go ndo ko manyakerega. Mutu bate gara bwate be sala da bange be se yane. Lakini bona istiane abata bajire se kito. Wano ron. Kabiya yo mwago minto kamba asa basubati go tutige gwakana basaja tubwate siku tarbo. Yamara sana Zakari. Zakari abasaja tubwate siku. Wae tumoko ngeni. Zakari bitkoligi. Kwamba wadazi ya yudabu akete kuja kulirero gocha kuirana ya iranire ya ndemo gocha nyali Zakari gocha dabu yake kuyi Rensoka TV bwakire. Rensoka TV bwakire buya. Dayana na jibu bwakire na ina tena. Bwakire buya ngoto kwa dere. Kwana kwa ikira kya chucha Kiambu. Kiambu abantu mbiya bale. Abantu mbiya bale. Sokoro mbiya mono. Ane mburango ja yanyirete. Wana ni ngo tete ni yapanya ta. Na maine. Yani ja so moja tara. Amangana yete ni. Uma to mongina motai wana ni ko nyomba na bora beti bura akan. Na maine. Ekiaga. Voi kawa taji de nena rozeti asegete. Onye manya buna nero ororo. Okay. Como samba. Oba weanga. No manya te nera asegete. Na maine. Lakini ichago ikabia mozambira ta ko ta ine te nera asegete. No ana na bora toke na bora to nyaka no mutigero motigo. Lakini na kera moi gwana ine na boko nyaka. Kero muigwana ine. Asante sana. Thank you so much. Mbiya mwana baligerelia, mbiya mwana muligerelia. Barabwate innocent. Rensoka TV bwakire. Rensoka TV bwakire.
dawa ya deni ni kulipa kabisa. Oma epeka la rusiri hata kwa bebeti Wikera na nchi amatazi ngamono genda lipa oma tichi wa mati ngi kya sare kina senye ndo mukungu akore bintu bya ndani ekera akore bimuteru wa netinyo bana yandere tekira techo ya ikiroma eteno ene ndo aya ine aka kuyumba mwante ine nyombo bwata ni wahera ayo mwago mindo dawa ya deni ni kulipa ayo mwago uri tigana bwa in fact ndarora madeni yakara sabangina this is very funny kichi ya dawa ya deni ni kulipa ngete date ba waka na tuanjira ni waka na tule tukwatera naso bwa twakana mwancho muligereli kento na kumiri sana madeni nga njoge tabere tabagira boka bazaja ditu tugoje twabuguri mwago ndateba mugambiriria kwa nayo na ndo mugambire rote buru koteba ndiri tugusinyu musacha ndigusoka kotebyo mungina ngaki kibese kiambulire wacha muina wate yumusacho mino in fact ibintu mbimbere tebo bunande iga nyombali bintu mbiri buronge ngo chakanyora kabesa nchenko matekero guchaka basoe deni okonyora go boroyo gwa boroyo baba bange kose kwanyora no ngeli yawo yanyuriro yakubekira so muchando sana wakana madeni yayo lakini Innocent kwegura abandi batebire abangi batebire nga nere bya eyo bosoko mbara live no mugaka ni maitengo ta muri judgment ikina kintu taite goteba akine nere bya osange no murugyo ginga tigangende ngo iride ni otherwise ogwaka na iwe katera arabwa tena mbe soko TV bwakire wakire bya Innocent na Diana bwakire bya ngagi jujere juja netegererete buya tore twabokire mwago mindo be kamangana buna nagatebire Innocent tewa go bwaro bindo ekara muri nyumba no maitenga muwana no muwino naboko gendo rusiedeni otumie ane pada ego ko motebi ngachi bese kuna kwa tumegete na kwa dishida na muwaka na monere na yo ko ngugurera muwaka na ko ara ngamukoria ngamo tore umwana minto ya mbaba sako te abanga ibinte biwaka nukando mumole nyomba moy wana ine kokwatumire na bama itenga totumire tipo beka na mama itenga in fact nani basaja nduri kutumia besa bobe ya kurwera rende onye to kontebi to konante binga ngucho kuyebesa basaja na ujiri kurati kasi nini utara yetumia tali rasi madaya na ko ara ni basaja nduri litanga ni basaja nduri kutumia besa bobe litotama etiko beka malisiti ko bairesa nga ejichierwa mwe tumusaja tango musa abaswati mubwate noti buguna ko ata chibeso gajiro tato mino chibeso bona besito ndo kutumia bobe tatika bago toira bobe bago toira bobe mwago minto bia mono sese ni gwe ba minto gajiyale ke biya tobere daya Rezo kwa TV bwakire bia Bravo kwa mama wani ama sabaiga Wemo kiande roni tibwe kwa mwenene no mo ako mindo ama edena roni simia ya kutuko kurukunde mo ako mindo ama edena na ro sai ne na mukiron kwa kwa biashara Gota ndo kono tiege ndo mogaga da mardu bidira na esa to kuwa ne nera tori buana tara tori mukie asante sana nyasasa sene biashara hivyo yebona nabi manyete biyamono sana asante sana ndo chechi amate chia sokire chia tebire nga kirabara bako bugulingo teba ni bale pia umana kwenda kusainiriwa bale sababu ne byomete bigoseseni wabaka byanyole faida double lakini ebimo noje deje kubuguli dale tagaiga kozeze digwere kero kubuka mabye nyenjeli ugo chagwansabira kwateba ngatata nyasao muigulire nchira nayo tebe ngatata nyasai deni ya chiro bosibugane nabangete ko kale bintu gete tiganda kundura ndaragenda ndara kanera akonye mechandeli yarenge kagaiga kwanyole bintu byabwenere Diana mamaene lakini rende naragotebi Innocent njibaro ninkani tinga ri denta ko bogolio tantebeti onye timbegetie se ya siri deni erio tombara
Tena bwate simie. Okay. Ere Soko TV Bwakire. Bwakire biyango to kwa nere mambia bono. Mambia bono kale ndibiro ndibiro bono ma unwa botera we. Abana gwatiro mugano basira kimere na ara ibule akego. Ora rede binani gwete mugago wangu te ya ami ino te ndiago te ana aka pa kutumia ngo we tibe ata ndira kutumia ngo te to kutumia tu ari tu ani no bara otora ora ayora takadingo Motebi. Tarakura tigakua dekai. Dayad. Madam wagendera kabisa. Yendera madam. Madam konyaja agira bateba ngabu Innocent yagateba maene basacha mbali gutumika pese bobe. Dayano soana niregati. Chagira kama tebi ya madam wake. Atebe bunekene wanondo jingaine lyo Innocent. Otete kabesiyo yo control yo murigererio gukwane ebirengera ibikugatana nangi. Basi abasubati niye gutumia nyombe ngima. Twaragira twensi. Diana bali utali kuoga gali bawo bwana. Etoganda burungi na barabu. Eren Soko TV. Oh. Yende muri simiyana cha. Okay. Ngagi mwago mindo. Jewo wata badawa ya deni ni kulipa dabo lirende gete ntu formula twali ko ligiyo gwaka na twensi nyumba abone teni ya tonyorire eteni ya tonyorire rende batu wakanezie deni ina liturali ke wiri nero biya oh mwatime kibese kirodi imutakanira twensi talibo okay kwamba koreka na tegerete TV te kwara yelimi egera na lie concentration ye goche sesimie magoro babutuko konyoro ro mwiro ro gumu injo tate byo mungu ngalibrate ro ngete bono yaikire bali bagocha ko tubwati ero dieri bachi ko tubwati kaga igatwezi bono Saudio ta kwanete Saudio ta kwanete na kikwa bwaterigo to kwaneti bono twararira bantaba amabati mutakete ngombe mutaite kubogoli Innocent remo getieroni anyway Manchito Morigeria inamba nire konye yakire gaiga ya 65 na 96 nabo konyara kugwa kanande iri kodeti 96 nabo yo 95 ndocho akire Eren Soko TV Bwakire. Bwakire ya Soko TV. Bwakire ngoto kwa nere mambia bono. Mokwana na mbija ngoganga. Ndiro. Hello. Ni ngwe tegerete. Ngokwana ko Roiro. Roiro mbiere? Bwakire re studio. Bwakire biye. Amangana ya roya madeni rende mate mundo musaja atwiga gwate amangana onse somo. Ekogara abintu binde mbire bya kugwata ne ura chakota yo mu nakanga akiga musaja na kiona abana era igare kwanyora nonye no muiburi urwarire wasinyona bade mungina mwana muna yiba minto Vincent ba minto bana ba minto kwara nga tigante no muina ando sabe ka pesa rende ndarati sira mangana yibinto mbisareka mundo munyadeni yo chomero mungina njera mategenda te mugago ganga kanebes bata ngo jiro ko fa kwanyara nga binto sakinde bya okoroka ni kwanyara munyadeni yo sokire Bona kore no mungu na ko mate ya aba madeni na jitenga ko akini rende na tingo te abati Bona boto kubwate na rende ko aro wanja na bole ka mne na ko te abati asenga njene njena mata ngo nyana ngo ina nkole okay ni rende kina mwekire bono ko jago ndiga aro tani mangana nga bona sawa ba so kirende ko no tula mona ngo to ko so gigulo to ko so gigulo na na ko ro so kwa bonene kubwate la na dio bo maboko ba via Bia sana. Asante sana kwa igure bona abu. Simie yuna yatebire burunge go Diana. Tatubwate simie mutogendo muti mugotokoirana. Mangana ya madeni ngo yora usande burunge chisimi kiri chintanga ninjiri Diana asalia. Ono chia chakire go cheche Innocent. Chia maraika chialire. Boro chisimi chia chia stronghold chia na chia chakire go. Eren Soko TV Bwakire. Soko Bwakire. Soko TV. Bwakire biyanga to kwara nera. Oyo kefa monga chosia ko chobiri. Chobiri mbiere? Wana jenga te ba aso mangana deni. Onya ko imuti deni yao.
Ono Ngagiuta to teba batu ba bintu ba jobiri to ko teba igo. Kwana rio kata kwa ba innocent. Nalo teba se magane de ni arojo ko imoke tiaro na ebe ko bosai. Kabisa kabisa. Asante sana. Thank you. Bia mama. Yamba te yo mo innocent. Twende mutimoko. Kaka se ito jobiri ba tebire nje ya daya. Renzo katingwa kire. Onyango. Miguna, good morning. Morning to you, emura ya tuwe gusiga bwati. Ngone nyaro keje ko sakabuja muna sumati karo kitu tuya. Yeah. Mongera maiga motai miguna ko kwani bi amaiga mange. Diana wa kwani go. Kuna kwa sekaigo mtambo ya jira ya mbera mo ko muambia mbona nare ngani di erio ya jira ko bwata. Okay. Aroje ga pitikandi tembo toni mbakwanya amadeni umanye to mwana mintu ya madeni. Antu musata na bakonya ole sita kwa kwera na gwaju kwa kabesa umungu no atamanyeti. Amana. Na madeni abantu abange bakule babwata madeni na andi balira madeni. Mintu mbere to ko nyango bishya basata ko nyoro ko montege ndo bishya umungu no ta pomanya. Ora agenda na kero kyo baka litukulia olio mwelio. No, ibine bigo de biare taxida nyinge ibine byashirira ifiko ibinde kubogwa kune byabantu. No botomenyete kusigo no nyeni kironi abantu ngo kubari nakyo abandi cyamana kurushi wori ya nigo. Ono mwana minta mateni aro ntokunya kuwa na kiagera na aro tomenyereta binte bingo binga munebyo. Onyango no rinelingana. Ya yo mwana mugago minto gwagibengire boronge nga mateni nare togobogoria abo bisi. Ka kirende ka achire batubwadesi. Ono minto utato na kwa niyo mwana boda ono nyori tomo gosoka na jinsi moja nyimenyi ngwenya ali bali chacho kuruko gasuka pole ngenda matanga na bali bakwete jinsi moja kizatindero bako ni abantu batano mo gosoka no lyo beto monene busia. Okay. Tuma ndo kwati magana mangana matanga na kwenda mangana yuko jiko safi mamambia mbia mwana litukuliga na baira maiga. Asante sana Mr. Miguna. Tiabere satoneta ike mu mwanchu muligili tokondo mutimuko tokoira na togendererie nkwane yu togendete gukwana iguro ya makabeso 65 ngoira na tore tugende usanga naye. Okay. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao Nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumia asigari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Omwancho mulire Nensoko TV igetaseni Nensoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline
Maosa. Kurwe kaunti ya Nyamira rietana Nyarike Steven Embonde. Kurwate kaunti ya Kisii iretiriane Wycliffe Orenge. Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta mangana ya magia kuri tukira Jumatatu mpaka tukira Jumapili. Chini Gongoro Perpetual achini na Nyura Robin ya Soko TV oboroso bomogusi. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obwe. Asamange twakirisimyese namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu. Kera kama chingatara daiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngaroro moitano. Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya botuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria Bakaliya omotoya kabwatwa obe bakaliya omotoya kabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa. Eye ni Soko TV oboroso bumugusi. Manjito murigiri abwigeta Sengen Soko TV togenderete gusanga nae haigasigeta Sengeto toigure tukwanirigura ya makabeso buna makabeso anyarika gusabuka gusari ubwa matasi nyumba chito kwegunje natebanga manjito murigiria it's never onyo kubwateri kabeso ria gunande tontebe tukuru nyumba buno murigi ogonga gaki amina umuchando nora tigankoreiga osekero gwajitumiro chonte birinde nonye gwakoreta mamochonga na tumiete eno yetkorwa aye gogocha kubogori bwo manjito murigereria okubogori bwa ebieka ndakitogenderete gusanga togenderete gusanga no yo minto innocent ya kontebinga ama kabese to gusanga nyomba no mongina no mogaka watebiria togenderete gusanga na ya somurubilie sembambi yabono makabeso to change to sanga sobwa mu mwancho murigereria igoge ntongo tebie sembambi yabono bo twakiresi chaga iga namba itere 0788666663 inere namba ito Diana rega ogetio muriro gaiga ande tigabwate chisimi toigunga ngakitubwente gokora ichengo teba tukae chini tigana bwata barindi ya chire 1065 na 06 na mogwaka 6510 na 06 manchito murigeria bono twiranire na onye turaikire kitogendete gukwana nigo tugukwana iguru ya makabeso asichi family chito na boige namba ite studio nigera 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na tirineri namba yo mweryo ndo chigwakire tigana raibwata eren Soko TV bwakire ero bwakire Soko TV Gagitenga tindiko goikera lakini ena esimi yao yeko babyo manchito murigeria 3710 abo kunyara kugwaka
na boigo 0606 na 65 ndo chiboigo gaiga kwanyara kugwaka ndaraibwata Soka TV bwakire ngo kwana nere mambia bono. Hello bwakire. Bwakire buya. Ngo kwana nere mambia bono. Yo akoro kuna kamanda Bernard. Kurujiza mja pipeline. Wane baba dai baiga. Mboroma edo maja mboroma edo madeni aro. Na abantu bamenyedete. Na doko nyara kumanya bede. Na beko nyara kano gende. Na beko nyara kano gende oko bese. Ati ngenjo ko kiyo mo family. Bueno. Enga kiyo kuira nere gote ya bi mitando boroma nyete. Ikiage ndo ko nyara ko kurara njara. Ko manyete bana tunare ai wora ibuke de ni kuru. Na maine. Iko no ngete ni no nyere nko. Abantu na kitomenyere de bono iga. Asante sana. Okay, ancho mulirire ndere otebire nga madina aratomenyerete isimu ya bono Diana. Sinyencho dacha na nyora nga baligere lingwacha kwa batebye nyencho gete bachaka kwa maraika batali understand ibinde bingambya lenga akini abagaka ba minto bachira babekire order batebire ga badeni ya kera achire nali totali goteba ungwana yo mukuru kotieno ino mugana ngo goteba ungwana yo mukuru kotieno gakema kaenda karata yete guchake biasara bya byubunchulirie akana gona gukwana nga ba minto nare konyora chibese nkora ubunchuliri bwane na inche nyore kirekiane yale kobya kerari na gukwana gali kulisiri umungwano guruka mauchombe Kamau Kamau no moruya Kamau aitegera ni lietali umuntu Kamau Okay Kamau ni lietali umuntu litukelimo otieno kale bara kuna kulie biara Kamau agacha kamwa ebashe bwa tebese lakini tamatete nebeseri makamotebi nataka okoige nteke liyabu gataka makamotebi nechibestire mabu kuna goteburi ngo chaka kwaringe biasara egontete ngo chibese chucha ke biasara kocha gukura konyora oboita gosifa idongira neri chibestiana tieno lenda akagoka kagenda agachake biasara kera chake biasara mbichiti gotenena kulinde naliete iranga na irani chibese irani litukeli kerali negari atete kwendaka matanga aringe kabuguirie TV guchikalende kogerekera kogendaka nitagitagende ne TV kama wagatene stage akamuguri nga yogochi nali umungino yache tukuminga ki mugaka uyunga kyagu kuburiga ndichibese chingwana gontebe nali utie na tebeti mungino yanga maitago osikikali tubwatali kama uongete bese ngachakira na ndirigo na motebiri na liyeteira ninchengira nichibese rocho mugano yu akero baikirire nyenche kamine yumo nginere ngayakuruira chake gotebi otie do gabaga tabwendereti chibese jito chiakana mungino bwotie na gakanete ni yagatebo mugakatiga turugo bosombo bweteni biyamono kwanyorete birengeri bya byo gochaka gatuka gatoilieta lakini umuchando nende ngwantebe tinge bese ligwa rusetio kamao chaina kwa nasema mbia bono no mugo changia kuruabo magubono onyengiri gwantebe tingwa kanyoto kurwas kamao ngama ngana gendebia musacha tali gutumeka besa obe 0788666663 twakire simi ochaga iga bakomugana flash innocent ago flash yaya awa kunyara kawa manchito murigere sema mbia bono gachago igwereire ogochika ko murayibwe nsene jimware abondo china magora kurutaga iga 0788666663 eliyo nyara kabago kwa na into totebigoro ya makabeso twachire twabugo irichibese kera boli bago tubwatia tubwakane nche numungino ne tubwatira naso bwamo sawa njana arabwateyo Soka TV bwakire Hello Era Soka TV bwakire ngo to kwa nere mambia bono kwa na bishop kwa bishop elicha mukaya bishop wakire bishop mbi yatolenga kyoendete mbiyande onye kole bia tolengo na kuvuka tolenya sana umia
na alikuwa te innocent nge bia banga ne bikong sana bia banga ne bikong bikunde gire okay omongi no tomo tebeti leta uwanja wakana ayambia tingwa kana pia ntantebeti lakini ebia yana bao korobu bisi ya mbungunyu bya bade sokora igoti lakini ekere bya mwikereire na bakorera bocha asore lakini ndere gocha asore na bogo nkonya na ndere kerore bya asante tiga kumwayiriri nabwate geto bisho bwate muiskobi ngane nde tiga to muiskobi rero china bonti kiti yagendere ukwani ito kwayiriri ku muiskobi nakanira tego nyarikana timo kwayiriri pi mo ngino yo mu ga ko ya karwara ekera ruara kama bote byo mo ngiranga mugaka ngoenda ndi ngukabesere besa njego ko gore ko nini Bueno, abunte ya ro cabeza na besa abuate nyomba. Aquí cabeza. Ekero muga koria buena. Como nginoria acheta akanga ino mongina getenga ko muga ka je ko bori ngana na cabeza ya beso mo tenga e. Lakini ubia namo konyete igento kia muhimu namo konyete omonye na achaje te chibese juta ngiro iradi pasta kia muhimu namo konyete lakini namo konyete lakini akapotea omonye na achaje te nayo sese pia mara pasta eto kabese home and away ni kazi yako kuzana lakini igento kia muhimu namo konyete pasta te biro bugano yongo girizana mugira baete story rere go pako mungina agocha nyagitari ko korore nyagitari orwarete ukobori mugakano nyasaye na chako bweni lakini nubwate chibesa abana bararacho gakia bazacha igagitutaka bese chibesa katokona gusanga onye gore chero ukobori ngabana bazerie zuguru nubwate besa chera nonchari asori innocent chera kote banga men are providers. Thank you. They are the providers. Tuaga ne deni ya sobo. No ne bukuneri igete. Okay. Igonga ega ko iri kabeso rori utangi involved. Yani ukuniambia tonte betinga twatwari ro muchando. Tengene nguyebese ga kigosene tokonye. Gosebese no yetibi ndebiro china kolete iga enakabeseti. Ai giri wacha kuoigu bebwa. 0788666663 nere namba ite studio 0788666663 ndara bwate lakini ndo cheraga go flash 14 te go flash akae kwigure togo kabesa baka twakure go kabesa bangi na baitu awa tenga sinari ngo chikukuye bishop mugano yongo gire bana pa kabisa sinari ngo chikukuye nago te ndo kya innocent wala kama dinejete badira bera jete muzugonga uze yana go kabesa lakini njema ite ndo kingencho ngelina ngwakonyo yana bwate twabaka besa Nsoko TV bwakire Nsoko TV bwakire wia Hengo tokwa nere mambia bono. Tokwa na Vincent Kimokuru moja. Jambo ni anengote wa graba ndo metema se family. Kene yonzira no kabesa batakire we bakwana bifo batara bugurike bese iba kabesa. Bonsi abagaka nabangina. Teje gotwaro muchana. Laki monta kwenda bugurike bese re bwita bagote itukuli wacha kumane kio mokoje gwakane tiga buguri buna tumige aka asante Vini kwana konyore emergency ngayocha kurusie meeting iyo gateba ntute ko kabesa emergency yajire emergency kana ko ligo ko goma ni koja koya kai okay digire asante sana Vincent okay bia mwana Vini kurwa huu moja eba se yunero maitegirie ko chakwo yuni emergency yari bali ukabacha ni ogwakirwe siminga emergency nera
Simi bwate ni ya emergency. Engombe ya bugoli igwe gaki. Maraika ngendete kugambara Zimbabwe yabo. Maraika ngendete kugambara Zimbabwe yabo ndo chitigarite isano demo tukurumurubiri twakire simi ochaga igase studio tukwara nayo tatebinga agitoja tokora magana makabesa. Era Nsoka TV wakire. Wakire wi. Paneri mambia bona. Ojumo kwa nane tinda tu kwa ndi Italiana. Sawa. Okay. Yes. But ndakite comment igoro yo mujada loke nderete. Ishuneje. Umusata takonya besa chiaje. Atume kasa atume kile style ngao. Hata konza beji ana nyomba. Mutebie. Kinko mwapi. Madam Anonymous. Madam Anonymous. Madam Anonymous gekwera lieta lyo lingwa ndebi toko to debi pi. Yes, it's Madam Anonymous. Madam Anonymous. Roma nyetenga tukutumeka chimeze jira kiri ne tutamaiti kubeka malisti tubatebie chino watu warusi ali. Look here my dear. I care to an extent, Omanye people na chiweze chumu sacho yenza kina kama itumu kunguleta asegete. Lakini ngakimubwa. Omanye korua racha mungane aganimo enchichi ane. Kinko mwapi. So onyo musacho tagito boronge. Ara go satisfy na aje ko nyomba chifeda. Poro na aje kerura chako nyabuna kwanyango korali bintu byonsi nyomba borongerero nuko lemerwali emeru. Nabo kwanda sadi buno kokora kuno kolemeru. What cheap win. Nabongo chipi free chagera nerekere chiaje chiachire mukorande buno chigopima. Ebinte byonsi kwanyango kora igobito bikorua sama kabeso Madam Anonymous. Makabeso onara lia nade nkora bakongoni ntoko da chineni. Madam Anonymous ga yoberete anyway tinta ti alieta lyo tebe ga yoberete. Guzimbi ya mano. Sawa. Asante sana. Wow. Yendo Madam Anonymous yango kiri. Akubika mangana boronge. Tena agwate simi innocent. Ano nga maisayo. Abuburonge bole. Akubika mangana boronge ngwira nane ngotebi. Okay. Nsoka TV bwakire. Hello. Bwakire. Dana. Hey. Tuutaiga. Omateri kabese elito kukwanera bona ibo mutiandara. Abantu mbale baruwade toko bayeri kabese. Na maene. Una bono nare kega soko karere niga. Mukaya gakia kaimu kibese. Omatu mumuro jino ena bana ba imbali kora no ne TV. Ono ko bare nyo ko be ali kanete bagende kanisa litukuri sabato ga igate 20 de yerega. Abantu bakamanya gosio kanegari. Bobe sana. Elisa debata gato kanisa. Wakaswa nyumba wakamanya gochaka kochokora kire ngendo ngaboli kuboninga kunaenda aje. Wakamanya ko anyumu kungo yugajita kemukike bade kiumugaka. Wa? Tukie photocopy akaira agari atapaka mwaka ono wanjira nilakine kerarare. Wana nona. Ono yuko mugaka oiga yani achandikete kweli. Oino mulimo. Oitalia roli twale gukwano oino mulimake. Oyu afoje bono go foje into bia no ibona yayo ine tofauti. But bono on my own capacity ntatumie bintu biao. Nchiete ngalete bese burungi. Bado no tura innocent. No tori go change ip. Gente kwamba kororeka bi turi korora ngaga iga. Turi korora no koboko gukoli na no gokobe. Okoboko ngoli innocent. Okoboko koli kwabo goli deni riri ngol kunandiko ganiri koli yakane. Okay. Igo bona buno oyo ndaiguna mai egento na manyirere era basubati na intungo go tukara chironi sana. Nande bono korantu tuka bono mwate baba gakabarabu ebako bisa bamanywa barato bosoko. Tutoko bogoli bakariri abana bagocha kubogoli ruwe TV. Lakini ndene ntuna mako tokonya gwakana. TV achire. Ngakokora. Wacho muligereria Yohana Mubatizi obatizire dayado tebire twakadira dabadindi. Ati ndateba igo. Inateba TV achire. Okay. Innocent nori nyumba. Ike bane natumyete ne kiao. Agomete nandino mjada ronde. Okay. Taike ya metikale to yo gwakabo mokogoti tukwana nere tukurira abu semambia bono.
akogera ndoche na mange na chichaga iga na arorire bitage bya Diana kwanyorira maraika rero arorira maraika naroga gwa KCB gochaga iga bia mono sana namba itegere 0788666663 akobe elastibon tukorera ni abwo situligera ni chi message yonye chira so mtandao tukore wiki Diana I started Monday very well na igene tengalera ngoro stoleke koigwana abagusi tuigwana chagete Monday innocent tuchake koigwana ngakitugwa kana chitenia sobwamo Diana imukiro chira tebiria abantu bomonene tekonyarikana nagatebia nateba omete exirio kubekwa sinyo nagate yo mugano bwotie no nakabese tekamau yambate yo mweri tumaye kugende sekerania rituko nande ne uyinerera babelira ik era Nsoko TV bwakire hello bwakire Bukai irio girie TV na turaigwane hello wane kai irio girie TV na turaigwane ngagitenga ntori kuiwana manchito morigeria inderion su waketi bigo chasegeta sengitu gen Nsoko TV ebe no morobiri bwen Nsoko bwakire ebe ne merobiri ende ene kyamunali yo girie TV rirolio kolike yo nari kunyara go kuigwana no limo gukwana ne rasi studio nande no mbali bagotegerete mambia kwanyora mami ni bole yarubutuko kwanyora bali nande libagali yo kuigwa kelibachangia tiana raibwata ere Nsoko TV bwakire wakire wiya eke ibona lyo girie TV na nali to kuigwana hello Taiten kuiwana innocent eliogiri yagurie TV rire igoro sana ntogukwana esimi egocha ere liogiri igoro TV elime tena litogukwana naye kere TV egokwana ne esimi egokwana yibone koira liogiri yagenda igoro ngagere tekno ikwete buna togukwana yakara ngwato tegererete bwataye yo mweli igo togende nere era twatebe wakire wakire Nsoko TV hello Nsoko TV bwakire hello Nsoko TV ndo chikwalike iri bono totebyo mchadara ngo rukutergo ka toziro eso lorero ngo tebanga ki okoiwana kwanza kurujomba kobe omuntu amanya kwanda ukabe sonya tali boigo akane abuguli musaraba oyo munyene kabisa ningoyo tokwana nera bateba abantu babuguli musaraba abanyene kerubo koruruiru kerubombi ya mora yazago sese ndine gati ya maraika alidagwa ne mami narole keruba asante sana oh my goodness, thank you so much omwancho muligere bwa Nsoko TV aseli bagakwira nechinga kikwabeke credit esesi lakini egento innocent tutarakora kero muntu indoche asamanda boko kamaraikane otebiro kuigwana go chakirarari kurunyomba nari no eno muchando yo gutwara gero konya kweresa akonyora nga mabera na rororo muinyoro mugano bwotie no boronge tumira nari tukulikoro kujuma muinyoro go igo mugano litwate igo mwanjito murigere go kubogorie TV biya bano chengoro ku Innocent Onyango tumirane tichirimo Monday Renjo manjito murigire na netiana gwakira biya mona Nsoko chari gitaseni geitugia Nsoko TV omurobiri Nsoko bwakire chinga kibine chiga nje buna butame nkoro kwa Diana ndemo lakini eserit ko lyali rene rukanga amina igonga announce ya solit ko lyalero na ino mo igeno abwege Islam lero dikutiko linga kiriko roko Eid Mubarak toko batebi idirire toko batebire nde mutware Eid amina mukwe na Eid salama salimini mumanya Abaisilamu balikolia matumbu balikoli matumbu yetandiro buru akwanete ni no nginyori ndebelero lyo riche ko tebi bosku tozo nchito muligire lakini Eid Mubarak bye bye tumerane tichirimo lakini njinonde na ndiri tukoria Jumapili.
Eje Nancy